Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur, puja syukur kepada Allah. Sampai uroe nyoe, alhamdulillah, ulôn tuan sehat, meunan cit ureuëng droe mandum. Dan seulaweuet saleuem keu junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe tanggai padub nyoe, tanggai 20 buleuen 9, 2021, berarti seumaken toe laju. Seumaken toe laju bak 4 Desember. Siaran langsung Syeki GAM nyoe na kheueh lôn peugét program untuk tapeugét silaturahmi sesama geutanyoe. Aneuk bansa nyang uroe nyoe saban-saban tateupeue ka sangat seudeh udeb di nanggroe. Di nanggroe tanoh ie droe sangat seudeh, macam keujadian teujadi uroe nyoe seuteulah peujuangan panyang, prang panyang, keumudian dicok saboh keusimpulan, keuputusan damé nyang lôn peugah sabe hana tanggung jaweueb. Nyoe nyang teujadi. Jadi, seuteulah nyan, ata awai-awai cit lôn peugah, bansa peucah beulah deungon diadu domba, deungon cara paham-paham laén, kon lé paham daripada ideologi Aceh Merdeka. Tapi, peujuangan Aceh Merdeka teutap diangkat untuk keupeuntengan pribadi dan keulompok, untuk peukaya-peukaya droe nyang pih ka sabe ka lôn peugah. Keumudian, peue nyang teujadi 16 thon nyoe sangat klimaks keuhancoran di Aceh. Sangat klimaks keuhancoran di Aceh dalam segala aspek. Nyoe pun ka saban-saban tarasakan. Maka di dalam program siaran langsung Syeki GAM nyoe, nyoe watée tapeugah haba dianggap keupeuntengan keulompok. Jadi maka oleh sebab nyan, lôn peugét siaran langsung Syeki GAM, seumoga beujeuet neutamong ureuëng droeneuh ikot neusampaikan di dalam program nyoe. Karena bacut lôn flashback nyang u likot masa thon 76, 76, 77, 78, nyoe brat that bak tasampaikan bak aneuk bansa teuntang peujuangan Aceh Merdeka, brat that. Geutanyoe barô jeuet talakukan lewat keuluwarga, lewat rakan-rakan nyang teudekat. Nyan jeuet tapeugah teuntang tapeutamong peunerangan-peunerangan teuhadap kondisi Aceh pasca DI/TII watée nyan. Memang nyan keukeucewaan bansa jih. Tapi hana seubrat inoe. Meunyoe nyang inoe sangat brat lom, ka keumbali brat lom, karena pakon MoU nyoe membuat saboh perpecahan yang luar biasa, nyoe bahasa lôn sampaikan pak luyak. Nyoe diakibatkan MoU ka meurubah daripada cita-cita. Tapi di saboh sisi, awaknyan teutap diba nan peujuangan, tapi kon untuk peujuangan keupeuntengan bansa nyang ka lôn peugah sabe-sabe. Contoh, watée awai-awai, meunyoe droe mantong teuingat, na perlawanan yang dilakukan oleh dipeugah keulompok Gambit watée nyan. Watée keulompok Gambit peue dimeukheun-kheun ramé-ramé, bahwa nyan keulompok keucewa, keulompok sakét hati. Padahai nyan ka mulai pada masa nyan ka na tanda-tanda bahwa kondisi MoU Helsinki nyoe hana beutôi. Tapi watée na ureuëng nyang bergerak, na saja difitnah meunoe, difitnah meudeh, dipeukaco meunoe, dipeukaco meudeh. Nyoe nyang teujadi. Dan kemudian na padub boh gerakan watée nyang meunasah lôn, teumasok terakhir bak gerakan Sidin Minimi. Meunan cit gerakan Sidin Minimi dikheun cit meunan, nyan keulompok BIN dan seterusnya. Jadi, u mandum dihadu domba, dipeupeucah beulah teuhadap seumangat-seumangat peurlawanan. Walaupun terakhir mandum keumbali turun lom u masyarakat, karena deungon bermacam pertimbangan dan kondisi. Jadi nyang sangat penting lôn peugah, setiap na gerakan perlawanan, gerakan untuk mempertanyakan, nyoe seharusnya jih tabi dukungan. Tabi dukungan maksimal. Semoga ureuëng-ureuëng nyoe hana lé jak peungeuet-peungeuet tanyoe. Ha, jadi kana meutheun lah. Tapi nyang terjadi, maka jih lôn peugah nyoe MoU Helsinki nyoe brat that bak tapeugoe lom ureuëng, bak tapeusapat lom ureuëng, brat that-that memang. Tapi walaupun seberat apapun, karena meunyoe awai thon 76, 78 nyan ureuëng gohlom ék tatamong ideologi. Ha, sampai thon 90, baru ka mulai tertanam ideologi, ka mulai geugerak. Karena ka geurasa saban-saban mandum kiban kondisi di bawah pemerintahan ureuëng laén nyang ka geurasakan. Maka thon 90 sampai watée, alhamdulillah meusaboh aneuk bansa untuk bergerak saban-saban. Tapi meunyoe dinoe, nyoe brat that. Karena mantong nyoe panglima-panglima nyang barokon tapeugah gagah-gagah dum prang, nyoe keuh nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Jadi ketika nyan nyang peuhanco, memang brat that bak ta angkat lom. Karena sebahagian pengikut-pengikut ngikut panglima jih. Padahai hana lé ma nyan ban keuadaan inoe Aceh hana yum. Malah terjadi inoe ka beurani peuti-peuti nyang lam pemerintah nyan, ka beurani diancam-ancam bansa. Diancam aneuk sikula, apabila hana vaksin akan begini, diancam, macam-macam ka terjadi lom. Barokon watée na GAM, nyoe sinyal, nyoe ka lôn paket-paket. Sengaja lôn duek inoe lôn paket wifi, ternyata jiôh cit. Jadi dinoe nyang sangat tasayangkan, kondisi di Aceh nyoe bacut hana yum lé. Alhamdulillah inoe ka mulai beudôh, beudôh dari inong balée ka bersuara. Na Kak Fatimah nyan lagak that geusampaikan di dalam saboh audio. Nyoe ho inong-inong balée laén, nyoe ka wajéb meusaboh uroe nyoe. Ha, dinoe justru ureuëng-ureuëng GAM nyang senior-senior nyoe memang ka lalée ngon lét-lét jabatan, gubernur, bupati, DPRA, nyoe. Maka jih uroe nyoe, nyoe taanggap ureuëng-ureuëng ka expire nyan, hana peue tadeungoe lé nyan. Inoe tabeudôh geutanyoe-geutanyoe nyang hana lom terkontaminasi atau terjebak di dalam cok-cok jabatan nyan, lét-lét jabatan nyan. Karena nyan sumpah lam ideologi Aceh Merdeka hareuem. Ureuëng-ureuëng GAM, ureuëng-ureuëng nyang berbaiat dengan ideologi Aceh Merdeka nyan hareuem cok jabatan bak RI. Tapi uroe nyoe sebahagian didukung. Didukung, ka jeulaih-jeulaih nyang peukong huköm Indonesia dan peunista ideologi nyan. Tapi sebahagian panglima, baik nyang wilayah dan sagoe, geubri dukungan nyang ka-ka. Tapi alhamdulillah ukeue sang hana lé. Sang hana lé bri dukungan. Jadi nyang sangat penting untuk tapeugét perlawanan uroe nyoe adalah bék lé tabri dukungan terhadap nyang peugah droe panglima-panglima nyan, bék lé bri dukungan jeuet keu gubernur, jeuet bupati, jeuet keu DPRA, DPRK, DPRD. Nyan mandum nyan adalah sambong jaroe daripada Indonesia nyoe. Nyoe bék lé tabri dukungan. Nyoe keuh cara geutanyoe lé sebagai keukuatan rakyat nyang jeuet tapeulaku. Ha, dan mandum bideueng-bideueng laén peukuat laju. Karena nyoe hana lé harapan. Nanti kalon inoe kondisi di Aceh kiban. Nyoe ka merasakan mandum. Nyoe ka merasakan mandum. Ha, nyoe alhamdulillah, karena nyoe hana pri-pri tapeugét siaran, tapeugét penyampaian-penyampaian, tapeuleumah, tapeugoe-peugoe. Nah, kiban kondisi Aceh, alhamdulillah, 2021 nyoe, insya Allah kana saboh gerakan dan kana kebangkitan. Ha, nyan lôn ulang lom, masa 76, 78, 90 agak hék, tetapi bansa Aceh gohlom timbul pengkhianatan, mantong hék bak tapakat. Tapi ideologi nyang ka geuseurap nyan kemudian berkembang, berkembang bak wujud. Tapi meunyoe nyoe dipoh, dipoh lé seumangat. Dan nyang sangat berbahaya lom adalah pakon 16 thon nyoe hana bergerak, nyoe keu ureuëng-ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang peugah droe peutinggi-peutinggi luwa nanggroe nyan, nyoe keuh saboh biang cit nyoe, biang peunyakét nyan. Nyang meureubot-reubot peureulée jeuet keu peumimpin, meureubot-reubot peureulée jeuet keu raja, meureubot-reubot jeuet keu presiden, sedangkan negara ka jipeuhanco oleh MoU hana geupahami. Kiban tapeukeunong peugét negara, negara nyang ka lheueh geubeuntuk oleh wali di peungasingan ka jipeuhanco oleh MoU Helsinki. Peue nyang tameureubot-reubot jeuet keu presiden di luwa nanggroe? Peue nyang peureulée tareubot-reubot? Jadi oke lah hana peue, bah beuleu presiden. Tapi negara hadirkan ilée. Ka jeuet beuleu presiden, beusiploh jeuet presiden. Cok aju hana peue. Nyang pih hana panyang umu ka keumah keu cit, negara gohlom na ka keumah. Tapi pakon uroe nyoe, Ureuëng-ureuëng luwa nanggroe han tem meusaboh, han tem peukuat, han tem duek pakat beubeutôi-beutôi untuk pike teuhadab kondisi Aceh uroe nyoe nyang ka beutôi-beutôi hana lé marwah. Nyang tasayangkan adalah uroe nyoe mandum panglima-panglima wilayah mandum nyan uroe nyoe peue ka meuikot-ikot pada peukuat ideologi Indonesia di Aceh. Nyoe hana disadari, hana disadari. Sedangkan tujuan daripada perjuangan Aceh Merdeka hana laén. Harga maté geutanyoe teubiet daripada Indonesia. Nyan ideologi perjuangan Aceh Merdeka. Hana, oh, kana damé begini, hana nyan. Nyan mandum adalah pengkhianatan. Maka jih lôn peugah, uroe nyoe harus neutuléh oleh bansa Aceh nyoe, nyang tamong-tamong dalam gubernur, bupati, DPRA, DPRK, meunyoe partai tapeusiblah lé bacut. Nyang mantong jeuet keu partai tapeusiblah lé bacut. Tapi nyang ka tamong DPRA, DPRK, DPD, gubernur, bupati, nyan pengkhianat nyata nyang koh taloe perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe harus neumat oleh syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe keu uroe nyoe bék lé tapiléh, semoga pengkhianat nyan beusadar. Beusadar jih, meunyoe hana lé tapiléh gubernur, hana tapiléh bupati, hana tapiléh di DPRA, DPRK, sadar ya awaknyan singoh. Karena udeb ka setara. Ha, jadi hana lé dipeukong. Tapi meunyoe dicok lé ureuëng laén nyang hana lam ideologi Aceh Merdeka, memang nyan geutanyoe kon hak geutanyoe. Nyan hak gob. Memang nanggroe di Aceh seulama nyoe bersengketa deungon Indonesia, semoga geutanyoe tamuprang. Maté-maté teuh semoga beulheueh beujeuet kedaulatan Aceh lagée harapan. Tapi ketika uroe nyoe terjadi berkepanjangan MoU Helsinki nyoe, kemudian uroe nyoe mandum anggota-anggota GAM di lapangan nyang barokon gagah-gagah muprang, yak dukung kembali nyoe jeuet keu gubernur bupati, nyan ikut mengkhianati daripada perjuangan. Tapi nyang ka, nyoe nyang lôn maksud ukeue. Nyang lôn maksud ukeue, maka jih oleh geutanyoe mandum uroe nyoe nyang peugah droe bansa Aceh, bék tapeugah GAM jeuet bansa Aceh. Uroe nyoe nyang beutôi-beutôi ka geupeutamong ideologi dari ureuëng syik sampai keu droe teuh dan keu aneuëk droe teuh mandum, tapeutamong ideologi bahwa Aceh nyoe harus berdaulat. Nyoe teubiet dari partai. Bék yak calon droe lé jeuet keu DPRA, DPRK, DPD, teubiet. Jadi 2021 nyoe beutanyatakan geutanyoe na dua boh cara droe tabergerak nyang jeuet. Nyang sabe lôn peugah. Phon geutanyoe tahentikan piléh-piléh gubernur bupati dari pihak GAM ilée. Nyan ka na nyang hana mangat até lôn peugah meunan. Oh, jadi bah icok igob. Kiban icok, karena geutanyoe nyan kon nyan cita-cita. Kiban lôn larang gob. Han jeuet lôn larang gob. Nyang jeuet lôn larang droe lôn. Ureuëng droe teuh, bansa droe teuh. Bék yak panyang lé kontrak ngon Indonesia. Nyan saboh. Nyang keudua, deungon cara people power, keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat nyoe adalah dilindungi deungon hukum, subjek hukum internasional. Ka lôn peugah. Maka nyang jeuet tageurak seuteulah MoU nyoe deungon keukuatan rakyat. Nyan neupahami. Han jeuet tabeugeurak deungon cara laén, deungon cara keukerasan lagée prang awai han jeuet. Karena beudé ka ikoh. Lé nyan ka dibubarkan. Ka dibubarkan geutanyoe, TNA GAM, TNA inong ka dibubarkan, beudé ka ikoh-koh. Jadi meunyoe tabeugeurak inoe ngon beudé, sidroe dua droe habéh lom. Lagée nyang ka lheueh tapeugah nyan, nyang terakhir almarhum Abu Radak, Teungku Radak. Ha, nyan subhanallah, padahai ureuëng nyang sangat berguna, seperti ureuëng kemampuan dan kepandaian luar biasa, tapi ka habéh cit watée nyan. Nyan karena bergerak masing-masing. Karena di pasca MoU Helsinki nyoe sabe-sabe lôn peugah, geutanyoe nyang jeuet tabergerak adalah kekuatan rakyat. Tajak pertanyakan tentang peue MoU nyang ka kacok nyan hana tanggung jaweueb, inoe pakon mantong ka peupanyang MoU nyan, mantong ka piléh-piléh gubernur, mantong ka piléh-piléh bupati. Ka jeuet 15 thon nyang lalu. Mantong tabi watée nyang terakhir lah. Tapi meunyoe untuk 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, nyoe hana jak piléh-piléh lé. Ha, nyoe nyang peureulée neupahami oleh ulôn droe. Lôn han jeuet lôn serukan untuk jak muprang. Lôn han jeuet lôn serukan. Karena memang geutanyoe keuadaan di Aceh uroe nyoe bék tapeugah tajak muprang untuk tapeusaboh droe lam keukuatan rakyat hana mampu lom. Karena dimat keukuasaan oleh nyang lôn peugah oleh ureuëng partai, oleh ureuëng gubernur, bupati, dan ka nyan pengkhianat. Ka jelas-jelas nyang pengkhianat. Oh, pakon neukheun sabe? Cit harôh takheun. Beumeuri, beumeurasa. Kiban sakét keudeh inoe. Makajih lôn apresiasi keu Kak Fatimah nyang di Peureulak. Dan beuna kak-kak laén uroe nyoe beugabong droe, peugöt keukuatan laju. Meunurot bideueng droe maséng-maséng. Bèk jak peugöt bideueng droe anu, yue tamong bideueng ureueng laén. Bideueng droe Peukuat ubé beudeueng droe. Nyoe uroe nyoe nyang jeuet tasampaikan. Karena uroe nyoe hana lé yum tu. Peue hana meurasa lom kiban ka di Aceh. Hana meurasa cit lom. Nyan ban ka keuadaan jipeubuet tu watée. Bacut-bacut, keu inoe contoh umpama jih. Na teujadi, peue kheun, peunyerangan atau pembakaran. Pembakaran moto dari Yara. Di peue, di Langsa, peue Lhokseumawe. Langsa sangat selalu. Itanyoe mandum uroe nyoe keutika na keujadian-keujadian anarkis atau keujadian perusakan lagée nyan, talapor lé polisi. Ha, lheueh nyan mandum pihak lapor lé polisi. Seuharôh jih nyoe beuna keistimewaan di Aceh, berarti na keukuatan dari rakyat. Na nyang kheun security control, berarti na GAM. GAM nyoe adalah security control. Keutika na persoalan-persoalan di Aceh, nyang jeuet ditangani oleh GAM, tangani. Bék mandum bak polisi. Berarti dah hana yum lé. Sama-sama keudroe-droe, sama-sama GAM, lapor lé bak RI. Lapor lé bak polisi. Lapor lé bak TNI. Jadi pat yum lom nyoe, keupeue tapeugerak maté-maté beurokon? Keupeue? Neupeusalah lôn teuntée lôn peugah nyoe, nyoe realita. Teungku-teungku meutuah. Nyoe lôn lakée meu'ah, kru seumangat keudroe mandum, hana lôn kru seumangat, lôn peugah haba ilée siat. Enteuk barô lôn kru seumangat, lôn kirém saleuem mulia keudroe mandum. Jadi lôn sambong ilée lôn teuk. Dinoe lheueh MoU Helsinki nyoe ka 16 thon ka phak luyak, ureuëng hai beudôh. Pakon? Kana panglima-panglima ka tabri keuseumpatan. Jak calon droe gubunur, jak calon droe bupati, jak calon droe DPRA, DPRK, nyan mandum peungkhianat. Mandum peungkhianat. Tadukong nyan di tanyoe inoe. Nyan tadukong inoe. Ka keuh hai tapeugrak. Karena awaknyan jeuet keu ikon, baik di nasional maupun seubahagian ureuëng di kampong. Jadi maka jih, pakon lôn serukan, arti jih bék piléh-piléh, seumoga beusadar, seumoga nyoe cepat tabeureugerak, cepat tacok tindakan. Meuhan hana beureugerak lé tanyoe, ka keuh abéh. Meunyoe abéh lagée usia-usia lôn nyoe, hana lé ureuëng nyang tem peugah-peugah, seumaken abéh. Ha, ilôn lôn cok risiko ngon ureuëng-ureuëng nyan di Roma nyang teusinggung watée lôn peugah bék piléh-piléh gubunur. Nyan akan teusinggung keu lôn. Peue untông ilôn, tapi hana untông untuk pribadi. Nyoe adalah na untông keupeuntengan bansa lôn. Kon untông keupeuntengan lôn, lôn sampaikan nyoe. Tapi risiko kon droe lôn risiko. Ha, jadi nyoe keuh mandum uroe nyoe pakon bansa teuka lôn hai beureugerak. Nyoe lôn peugah sabe alasan jih, karena nyang GAM-GAM nyang mat-mat beudé barokon ka tajak dorong jih lom jeuet keu peungkhianat. Ka tadorong lom jeuet keu sambong jaroe Indonesia. Ka tadorong lom untuk peukong lom huköm Indonesia. Ya hana lé beureugerak. Karena na harapan deungon teupiléh awaknyan berarti mudah mita péng bacut lah lam peumerintahan nyan. Nyoe mudah, tapi hana mandum, hana keupeuntengan rakyat untuk padub droe sagai. Mudah awaknyan padub droe. Bék gara-gara awaknyan padub droe, geutanyoe teulena ngon awaknyan cit. Ha, maka jih uroe nyoe, pakon lôn ulang-ulang haba nyoe sabe, setiap video pasti na haba nyoe lôn peugah, agar geutanyoe mandum beubangkit, lagée bangkit syedara-syedara nyoe lintas barat. Ha, nyan lheueh nyang bangkit untuk serukan bék piléh-piléh lé pilkada. Bék piléh-piléh lé gubunur, bupati dan DPRA. Nyan bék lé, bék jak peungeuet lé nyan lé partai. Nyan gai serukan lewat lintas barat, walaupun hana lôn sebut nan ureuëng. Ha, meunan cit lintas timu, ka le nyang beusuara uroe nyoe. Ka beurani beusuara. Ha, meunan cit lintas teungoh, ka meulayeue peugöt-peugöt statement lah. Ha, bahwa nyoe berarti ka phak luwah nyoe ka dirasakan oleh mandum bansa. Jadi uroe nyoe ban ka tarasakan, tameusaho droe tu, tameusaboh droe tu. Bék saléng peusalah sesama geutanyoe nyang kon peungkhianat. Bék peuphét-peuphét haba keu ureuëng nyang teungoh beureugerak, teungoh peugah untuk keupeuntengan nasional Aceh. Nyoe tinggaikan inoe. Jadi, u mandum jaringan geutanyoe peukuat keumbali. Baik di dalam maupun di luwa nanggroe. Nyoe tinggai lé, asai tinggai luwa nanggroe, bacut lé meuténg-téng lam ulée aku. Bak peureulée mandum jeuet keu presiden, ka jeuet lôn peugah uroe nyoe, rakyat rela. Na 10 presiden Aceh singoh hana meudaleh. Rela. Tapi peugöt neugara ilée. Ha, peugöt neugara ilée. Ban kana neugara, nyan nyang geupeugöt droe 10 droe, maté bak jalan cit. Ha, tapi uroe nyoe nafsu that peujeuet keu raja. Nafsu that dum. Kon geumeusaboh droe peugöt konferensi duek pakat rayeuk di luwa nanggroe, bék gara-gara ureuëng droe di luwa nanggroe, di dalam nanggroe preh-preh, lagée preh-preh boh ara nyoe. Ha, nyoe na ureuëng tamong. Nyoe lagée nyoe lôn peureulée beuna ureuëng tamong, peugah haba lagée galak ayue peugah haba, nyoe akan dideungoe oleh bansa. Muhammad Yasin. Ha, nyoe ka lôn cok Teungku Muhammad Yasin. Ha. Ka lôn tambah Teungku Muhammad Yasin. Nah, tamong ka lôn cok beuh. Jadi geutanyoe teubuka nyoe adalah rumoh droe teuh. Nyoe rumoh bansa Aceh lôn buka. Lôn buka rumoh bansa Aceh untuk tapahai-bahai, tapeugah-peugah. Peue nyang na lam pikeran droe peugah jideungoe lé rakyat. Peue göt, peue brok sampaikan. Kareuna nyoe akan teupublikasi. Ha, meunan cit lôn kru seumangat keu Kak Fatimah di peue keu nyan, di Peureulak adalah pasukan inong balée. Nyan luar biasa, haba gobnyan na padub boh audio lôn deungoe. Ha, nyan kirém saleuem keu gobnyan dan keu inong-inong balée laén uroe nyoe nyang ka meurasakan kiban phét ka udeb di Aceh nyoe, yum dah na lé, maruah dah na lé, sapeue dah lé. Ha, bah nyan Teungku peue Yasin meunan cok nyang ka lheueh lôn cok, ka lheueh lôn tamah. Ha, meunyoe hana, bah tamak, bah tamong laén lom. Lanjut. Kira-kira lagée nyan. Nyoe kru seumangat keu droe mandum nyang ka tamong, Intan Awailah, Rahmat Oke, aktif sabe, Zainal Zainal, ha, nyan tidak menjawab. Ha, jadi toh nyang tamong peugah walaupun sikrek dua krek peugah haba ayue. Lagée peue nyang neupeugah bak komentar umpama jih. Ha, neupeugah ayue haba. Peue nyang diinginkan? Oh, hana beurani tampil muka. Su mantong jeuet cit. Ha, nyoe Muhammad Yasin ka geulakée tamah lom. Ramli tamah. Ha, nyoe lôn cok Teungku Ramli. Ha. Tidak jawaban dari Teungku Ramli. Iskandar Palu. Lôn ka lheueh lôn peugah haba jeuet neusimak ata awai-awai. Jeuet hana meuleh, nyoe untuk Muhammad Yasin ka geutamong lom. Jadi, nyang kira-kira hana tamong, han jeuet neucok, bék neutamong. Ha, meunyoe jeuet neucok, neutamong laju. Ha, nyan hana meutamong lom. Ka lôn tambah hana meutamong cit lom. Jroh, Teungku Zainal, ha, ban. Ya. Assalamualaikum, Yang Mulia. Ha. Kiban, Yang Mulia? Jroh, ya, Teungku Yasin, nyan droen ka neutamong, sampaikan haba-haba droeneuh, semoga dideungoe oleh bandum ureuëng, terutama yang bergabung di dalam siaran langsung atau untuk ureuëng yang menonton setelah siaran langsung. Apa yang kalian buat? Kan, meunan Yang Mulia kah? Hai, na bahas di bacut. Jadi, yang tentang MOU nyan kiban? Jroh, kiban? MOU MGK nyan kiban? Peue mantong na mantong bergerak kiban? Nyan ka hana lé, nyan ka maté, nyan ka itanom. Jadi tinggai inoe bansa Aceh akan geupike bék preh-preh lé dari MOU Helsinki nyan. Jadi, turunan MOU, watée MOU ju berarti na iduek jabatan, na iduek partai, nyan hana lé apike nyan, hana lé piléh-piléh nyoe. Berarti MOU ka tapiôh, bansa Aceh meusaboh, hana lé piléh partai-partai, hana piléh lé gubernur, bupati, khusus dari ureuëng nyang meusumpah deungon ideologi Aceh Merdeka. Nyan nyang tapeukhuseuh ilée. Semoga mandum beusetara lom udeb lagée soe. Ha. Kiban, Teungku, jadi enteuk na ureuëng tamong laén, akan jitamong laén, neupeugah haba sikrek dua krek, meunurot peundapat droeneuh kiban. Jeuet jideungoe, peue na, peue nyang na neupeugah haba. Berarti meunyoe peundapat bagi lôn, karena lôn pih luwa nanggroe, tapi nyoe peundapat bagi lôn lah. Pribadi lôn sendiri. Jadi lam ka lôn peutrok-peutrok, berarti sabe lôn siaran langsung. Lam peureulée bah kan keu awak patéh awak nyoe. Keu awak PA maksud jih, peujeuet lagée nyoe keu Aceh maksud jih. Beureukan hana keu lagée nyan, peujeuet jinoe ka hancô lé lheueh brat dah tapeugah nyoe saat nyoe kah. Hai taeu inong balée tapi hana dipeureumeun, aneuk yatim hana dipeureumeun. Peue ka dipeugét ma awak nyoe dum inan nanggroe. Jadi geutanyoe nyoe, watée tapeugah eunteuk sang-sang geutanyoe kan ka bacut-bacut seutôt, bacut-bacut seutôt. Nyan. Jadi tanyoe han cit tapeugah sapeue lé. Nyan. Beutôi, beutôi. Dinoe watée dipeugrak ureuëng seubahagian, nyan dipeugah ureuëng keucewa, nyan cara dibah haba. Nyan ureuëng-ureuëng gob yue, nyan cara-cara dibah haba. Provokator, nyan meunan cara dihadu domba geutanyoe, semoga ureuëng bék lé bergerak dulu. Nyan Teungku Yasin. Betul, betul. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Sedangkan awaknyan jeulaih nyang pengkhianat, nyang ka tamong jeuet keu DPRA, DPRK, gubernur, bupati, nyan pengkhianat nyata, han jeuet balek su. Karena awaknyan dalam dalam perjalanan regulasi awaknyan adalah peukong hukum Indonesia di Aceh. Berarti nyan pengkhianat nyata. Hanjeuet peugah haba laén nyan. Oh, meunyoe kon pengkhianat teubiet, berarti bèk piléh lé ukeue. Meunyoe meurasa droe, oh, kamoe kon pengkhianat, kamoe begini pun pike, oh, teubiet. Berarti hana lé dari na. Ya, beutôi. Tapi meunyoe lôn peugah berarti Yang Mulia, meunyoe saat nyoe lah di Aceh. Na lam tadeungoe meugah berarti peugah Aceh nyan miskin, sedangkan Aceh mantong kaya. Peue pasai Aceh miskin? Karena dana geutanyoe icok lé awak Jakarta, awak Indonesia. Sedangkan awak Indonesia nyan hana awak nyoe nang awak geutanyoe. Maksud jih, kiban that jiôh daripada geutanyoe. Ya, sedangkan wali mantong ka geupeugah lé wali. Berarti geutanyoe dari awai kon, dari phon-phon that geuraju memang benci keu awaknyan. Ya. Ya. Memang benci. Dum wali, saudara-saudara, nyan suara bangsa cit, walaupun tinggai di luar maupun di dalam, berarti uroe nyoe ka geuteupeue cit keuadaan Aceh uroe nyoe, geutanyoe ka jitipée dan ka peue. Nyang peungeut nyoe kon bangsa laén, bangsa droe. Nyan ingat bangsa droe sendiri. Bangsa droe sendiri nyang peungeut geutanyoe, hai syedara meutuah. Hai bangsa lôn. Ka göt, Teungku Yasin, bah kadang teuk na ureueng laén tamong. Jadi, droen ka sép meunan siat, hana kureueng hormat droen, walaupun aneuk miet sekalipun nyang bicara tentang Aceh harus bri hormat. Sekalipun jih ka tuha, ipeugah droe lam peujuangan beurokon teuga that muprang, ketika jih ka itamong lam DPRA, DPRK nyan pengkhianat. Hanjeuet lé robah kata-kata nyan. Beujih ka tuha. Betul, betul. Jadi, uroe nyoe aneuk miet ban lahé gohlom geumeusunat, tapi jeuet ipeugah tentang perjuangan, nyan payah hormat. Ha, beuh, betul, betul. Ka göt, salam hormat keu droeneuh dan keu syedara-syedara laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, lagèe nyan terus semangat. Nafis, UJB, Jul Jainal, teungoh meunonton. Jadi, neutamong laén, nyoe bèk lôn peugah haba lé sabe, neupeugah haba lé ureueng droeneuh, sesuai deungon pikeran ureueng droeneuh. Seumoga mandum aneuk bansa beujideungoe. Lôn ka lheueh lôn peugah bunoe, bahwa kondisi Aceh uroe nyoe hana lé yum lé seupati. Ka lagèe manok talu lah. Ka lagèe manok talu, hana yum. Jadi, mandum urusan, Murtala Kop, sabe hadir, geutanyoe ka lagèe manok talu. Meunyoe ka lagèe manok peukheuripoh bansong, hana lé yum ka tahe ganteue. Ha, nyan lôn peugah lom, keuhadiran KPA hana beuguna. Karena hana fungsi awaknyan. Kon salah awaknyan, awaknyan tamong lam KPA. Memang nyan hana difungsikan. Ha, sengaja sebagai tameng untuk peububar TNA GAM, TNA inong. Peububar GAM, peukoh bri GAM, gantolah deungon KPA. Maka syedara-syedara lôn ureueng nyang na lam KPA, beudôh, teubiet, bèk lé jak seubut-seubut nyan KPA. Nyan kheueh ureueng nyang mengkambinghitamkan. Nyan kheueh ureueng-ureueng nyang dicok sebagai alat untuk tôb penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Ha, jroh Teungku Ikhwani Wan, Teungku Wan aktif sabe. Ha, dan tamong di dalam diskusi nyoe Teungku Wan, Teungku Murtala Kop, silakan tamong, bèk lôn lé nyang peugah haba, tapi neupeugah haba cit ureueng droe di dalam siaran langsung program Syeki GAM. Geutanyoe hana batai, hana meudaleh. Ha, nyoe ka siteungoh jeuem, hana teurasa ka siteungoh jeuem. Hana batai. Tapi nyang peureulèe takeuneuk peugah, nyang ureueng-ureueng di luwa nanggroe nyoe teumasok ureueng nyang meuhambat daripada, atau ureueng nyang ikot deungon hana geusadari ka ikot geupeupanyang kontrak daripada ideologi Pancasila di Aceh. Nyan deungon hana geusadari nyan, bak meureubot-reubot jabatan. Karena ureueng di Aceh, ureueng di nanggroe preh keumando bak ureueng luwa nanggroe. Memang nyan lagèe konsep nyang teumpat nanggroe bebas. Ha, memang nyan keuh teumpat geukheun lé wali negara di pengasingan. Memang bak awaknyan. Maka keutika na nyang beudôh, Yusra Habib, Ure Rahman, Arif Fadilah, soe lom nyan, Yusda, dan laén-laén mandum nyoe, teumasok inoe nyang teurakhir lôn kalon Musanna Tiro. Jadi, u mandum ureueng-ureueng nyoe, meunyoe peureulèe keu gubernur, peureulèe keu presiden, berarti jeuet taboh, jeuet tangkat untuk limong droe presiden Aceh inoe. Jeuet tangkat. Ha, enteuk kon na nyang maté, tinggai enteuk, peumaté sidroe, peumaté limong, bah piléh, bah cok ureueng laén. Jadi, daripada ureueng nyoe tameupreh-preh teumakot jeuet keu presiden gobnyan dum, ka keuh panyang laju keuadaan di Aceh uroe nyoe. Bacut tapeugah haba lé tanyoe, ka lheueh saling salah menyalahkan. Ka hana teurimong, ka meunoe, ka meudeh, nyoe nyang teujadi luwa nanggroe. Nyoe teupaksa lôn peugah, hai lé lôn thon. Teupaksa nyoe lôn peugah. Jadi bék gara-gara ureuëng droeneuh di luwa nanggroe nyoe meutamah phak luyak inoe di Aceh hana ék lé bergerak, hana lé mampu bergerak. Ha, maka watée lôn serukan mari meusaboh droe bansigom donya, nyoe adalah solusi. Karena uroe nyoe di Aceh han jeuet lé geutanyoe langsung tajak bergerak sidroe dua droe, ipeugah hantu nyan kepentingan kelompok. Ha, nyan dipeutamong pikeran nyan di awak peuti nyang ka mangat-mangat nyan. Ka lé teuh geumoh. Ka lé saling meudawa sama keudroe-droe. Tapi meunyoe na instruksi dari luwa nanggroe saboh peumimpin rayeuk, nyoe mungken hana lé ureuëng kheun. Tapi meunyoe mandum meudawa droe nyang leubeh hak, gob laén hana hak, nyoe akan kacau lom inoe di Aceh. Ha, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan uroe nyoe secara terbuka. Ha, nyoe na nyang beungéh lom keu lôn teuma. Tapi di lôn biar beurangkasoe jeuet beungéh keu lôn, tapi nyoe watée lôn peugah haba keupeuntengan bansa. Ha, jadi nyoe harus neupahami. Ha, jroh mandum tamong, nyang hana watée nyang treb untuk nonton lom. Jadi inti jih uroe nyoe nyang peureulée lôn ulang-ulang sabe, kiban cara 4 Desember ukeue nyoe beuna saboh gerakan, gerakan rakyat. Beuna saboh keubijakan rakyat. Ha, jadi meunan cit tapreh dari keumando luwa nanggroe peue nyang akan diserukan. Ternyata meunyoe hana diserukan, cit, ha, berarti awaknyan ikot meupeupanyang peungkhianatan nyang na lam nanggroe. Nyan mat haba lôn. Nyoe haba ateueh nama bansa. Ha, ban, ateueh nama bansa. Geutanyoe bansa Aceh berhak menyampaikan pendapat, asai bék talakukan deungon pelanggaran-pelanggaran hukum deungon Indonesia. Karena uroe nyoe ketika talakukan pelanggaran hukum Indonesia deungon sidroe dua droe, nyan mudah dijerat. Ilôn hana lôn tem untuk jak lakukan pelanggaran hukum, lôn hana lôn tem. Maka lôn hana lôn surukan nyang laén. Nyang lôn surukan people power, kekuatan rakyat untuk mempertanyakan persoalan kedudukan Aceh di mata dunia maupun di mata RI. Nyoe nyang peureulée tapertanyakan. Meunyoe MoU hana peue jak tanyong lé. Hana peue jak tanyong lé nyang ka kon mandum. 16 thon ka peue preh lom. Ha, jadi maka jih lôn peugah, watée thon 76, 78 sampai 90, memang hék that bak tabuka penerangan nyoe. Karena phon, karena dipeugah lé ureuëng laén keu ateueh tapeugah nyan GPK juga. Berarti gerombolan pengaco dipeugah geutanyoe. Nyan awak-awak keluarga gerombolan pengaco. Kamoe ka lheueh merasakan di dalam keluarga revolusioner, ka lheueh merasakan sebutan nyan. Ha, inoe meunan cit, watée geutanyoe bergerak dipeugah provokator. Nyan provokator, nyan BIN, nyan suruhan BIN, nyan suruhan ini, nyoe suruhan itu. Nyan disampaikan. Padahai geutanyoe sapeue ta urusan ngon gob. Tapi nyan diprovokasi oleh awaknyan, dipeugah nyan provokator. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi kru seumangat, soe nyang tem tamong-tamong aju, peugah haba lagée na, lagée meunan crah, meunan beukah aju. Hana masalah. Asai neujaga, bék na seuruan-seuruan nyang sifeuet jih akan teujadi keukerasan deungon meulanggar huköm. Nyan nyang bék na. Nyoe harapan lôn. Ha, ban nyoe geutanyoe adalah publik. Mandum akan dithée. Ha, akan diteupeue oleh mandum ureuëng. Jadi, watée tapeugah haba nyoe, nyang jeuet tapeugah haba adalah meukumpôi deungon mandum bansa. Ha, MoU Helsinki nyoe ka ipeugah tamat, soe peugah tamat? Kon Teungku Syeki nyang peugah haba tamat nyan. Walaupun lôn ka lôn peugah awai-awai. Tapi nyang peugah tamat nyan na kheueh Teungku Nur Juli. Nyan ka tamat MoU. Padahai kon watée nyoe ka tamat. Dari thon phon nyan ka tamat MoU Helsinki. Tapi watée tabi penerangan nyan, nyan susah that tamong. Kenapa? Di Pedoman na panglima-panglima awaknyan jeuet keu gubernur. Na panglima-panglima awaknyan jeuet keu bupati. Na panglima-panglima awaknyan nyang ka tamong jeuet keu DPRA, DPRK. Jadi watée tasampaikan nyan dipeugah geutanyoe provokasi atau provokator, atau ipeugah nyoe suruhan ureuëng laén. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi maka jih brat. Ha, jadi uroe nyoe bak thon 2021, nyoe hana lé bahan awaknyan. Dipeugah geutanyoe provokator hana lé bahan. Karena ka teurasakan mandum keuhadiran partai hana keuntungan untuk ideologi Aceh Merdeka, keuhadiran DPRA, DPRK hana keuntungan untuk kepentingan bangsa, hana. Ha, nyan ka jelas-jelas itu. Jadi peue ta meulalé-lalé ngon awaknyan? Nyang na tapeukaya awaknyan. Nyang na tajok jabatan awaknyan, tajok peukeurjaan awaknyan, ka lheueh gaji. Inoe DPRA ka gaji, lagée DPR RI inoe Aceh gaji troh 5 miliar, 7 miliar sapo, dum nyan gaji. Gohlom nyang dari peue-peue laén. Nyan meunan cit DPRA, hana ureuëng jeuet peugah padub awaknyan teumé gaji, padub na tunjangan dan nyan adalah nyang mita keureuja awaknyan toh. Peue nyang tapiléh lom awaknyan? Dilhap dong nyang tapiléh lom awaknyan. Dilhap dong nyang tajeuet kampanye awaknyan. Bék lé piléh-piléh awaknyan. Jadi bék bak lôn mantong yue kampanye nyan. Ha, mandum geutanyoe. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peukuat barisan geutanyoe mandum bansigom Aceh, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, u mandum bansa Aceh nyang mantong independen, nyang mantong glong timang, taserukan bék piléh-piléh lé nyang panglima-panglima seutingkat wilayah dum, nyan bék lé bipiléh jeuet keu bunoe kaseb. Nyang lagée Pidie Abu Syik mantan panglima wilayah. Meunan cit si Rocky, peue mantan panglima, piloh-piloh lupa. Meunan cit Awai, Sarjani dan seterusnya. Inoe Sarjani lôn kadang ka sadar mungkin, ka na duek-duek pakat lah. Watée ka hana lé jeuet bupati. Nyan contoh lôn peugah. Meunan cit ureuëng laén watée ka hana jeuet lé keu gubernur, ka lé mulai peugah haba nyan. Ha, singoh meunyoe hana tapeukuat di tanyoe laju-laju, singoh imita ruweueng, ék lom. Ha, kumpôi nyoe, meuseujid GAM bangkit. Nyoe meunyoe GAM bangkit, nyoe mantong jak dukung gubernur bupati, nyoe akan menjadi lom bahan untuk peukaco lom ureuëng. Jadi hana lé keupeurcayaan ureuëng. Ban ka bangkit, ka jak dukung lom ureuëng laén. Maka jih lôn serukan kepada syedara-syedara lôn, anggota-anggota GAM nyang uroe nyoe hana neukheun lé droe KPA, terutama nyang GAM bangkit. Ha, nyang di bawah Panglima Pang, peue, Pang Sumatera. Ha, nyang ka padub goe lôn eu video-video, nyang ka nyampaikan kamoe kon KPA, kamoe GAM, nyang ka, tapi meunyoe droe beutôi GAM, peugah hana lé dukung jeuet keu gubernur ureuëng. Hana lé jak dukung jeuet bupati, hana lé jak dukung jeuet DPRA, DPRK. Nyan barô bansa Aceh seumaken ukeue seumaken kuat. Tapi meunyoe tiba-tiba dikalon lom teuk ka jak duek rapat lom ngon peuté nyan untuk jak bri dukungan, nyoe sama ka jak peuhanco lom droe. Nyoe lôn peugah droe. Ha, jadi uroe nyoe tameujanji di mandum. Bék lé, nyang ka-ka lôn peugah, nyoe untuk meunyoe taolah ata-ata awai, ka saling peugah-peugah lom. Jadi nyoe nyang ka-ka. Nyoe nyang tamaksud 17 thon, 18 thon, 19 thon, 20 thon, 21, 2021, nyoe 2023 nyang seterusnya nyan, hampir 2024, berarti paih pilkada 2024 di Aceh hana lé nyang mencalonkan droe dari panglima. Hana lé mencalonkan droe. Ha, meunyoe geutanyoe hana tapiléh, awai han jeuet calon. Ha, jadi, oi cok lé gob teungku kiban, bah icok deh. Karena nyan kon cita-cita geutanyoe. Nyan sabe ka lôn peugah, nyan kon cita-cita geutanyoe. Ha, jadi uroe nyoe cita-cita geutanyoe, bendera nyoe sebagai simbol perjuangan geutanyoe. Han jeuet diék bendera laén, han jeuet diék bendera partai Aceh. Han jeuet diék. Nyoe bendera harôh tapeuék. Tapi kenyataan jih dalam MoU sendiri ka dilarang. Han jeuet peuék nyoe. Oh, pajan dilarang na MoU, peue MoU dah peugah, peue preh lom MoU, hana peugah lé MoU. Bak MoU hana peugah lé, lôn peugah agoe. Nyoe barô dimeujanji lewat MoU. Ureuëng ka maté MoU, hana peugah lé. Berarti bendera lam seulama nyoe hana dipeuék. Dipeuék bendera partai. Ha, peugöt lé lingkaran merah putih bak takue. Pramuka, nyan nyang na inoe. Peue han ék neukalon, peue hana muphom cit lom, peue hana neupaham lom keuadaan Aceh, nyan ban phak liak ka. Meucéh lôn klik-klik sabe-sabe. Ha? Nyoe harôh neusipreuk oleh ureuëng droeneuh mandum. Haba-haba nyoe neusipreuk. Seumoga bubak-bak ureuëng kupi buta haba-haba nyoe. Ha, neupeugah keu droe, hana jeuet peugah neubuka video lôn. Ya, nyan ban ka. Lôn tanggong jaweueb demi bansa. Ha, mungken lôn hana maté lam prang, mungken maté saat nyoe. Saat watée lôn peutrang lom peujuangan. Watée lôn peutrang masa 78, 76 lôn hana maté. Neubi Allah geujaga lôn. Mungken nyoe kali nyoe lôn maté hana peue. Nyang penting geurakan nyoe beukeumbali lagée soe. Nyan sabe lôn peugah. Di tanyoe, kru seumangat nyang sedang menonton. Jadi nyang hana-hana tamong langsung, hana peue eunteuk jeuet, neubuka keulai bak siaran langsung FB Syekhy GAM. Ha, jadi setiap lhée uroe atau sigoe minggu dua goe, sabe lôn peugoe-peugoe. Lôn anggap lôn peugoe-peugoe, lôn peugoe droe lé phon. Lôn peugoe rakan-rakan lôn nyang toe-toe lôn. Dan lôn peugoe mandum rakan-rakan nyang meusambong deungon rakan-rakan nyang laén. Nyang mantong glong timang, mantong independen. Ha, jadi mantong independen berarti hana tamong lam partai. Hana tamong jeuet keu gubernur, hana tamong jeuet bupati, hana tamong jeuet DPRA, hana tamong jeuet, nyan lôn ulang-ulang laju. Karena nyoe siaran langsung nyoe, yang sangat penting adalah tamong ureuëng deungoe. Watée paih tamong, paih nyan haba lôn peugah. Jadi beumeukab ju lam ulée. Karena lôn ulang-ulang. Ha, jadi kru seumangat, keu mandum Ikhwan Iwan, Edi Tanyo, Murtala Kop sedang menonton. Dan yang lain-lain mandum bansa lôn, baik nyang nonton saat nyoe maupun nonton treuk. Ha, jadi nyoe hana tathèe eu, cepat that jak jeuem. Ha, dan kru seumangat keu pencuri tujoh. Ha, nyan pencuri tujoh nan akun. Ha, kon keu ureuëng nyan nyang tamaksud. Tapi nyan droe peue akun. Ha, pancuri tujoh sedang menonton. Jadi kon bermakna gobnyan pancuri. Ya, bèk teusalah lom pemahaman. Ha, nyan geupeugah status mantong atau akun gobnyan. Nyoe lôn Teungku Syekh Igam akun. Nyan adalah lôn langsung. Ha, jadi hana meusom-som. Lôn hana meusom-som. Lôn beurani tampil, peue mantong risiko. Peue mantong risiko. Karena yang sangat penting geutanyoe nyoe beuteupeue oleh ureueng droeneuh di dalam nanggroe nyoe nyan huköm Indonesia 100%. Berarti huköm nyang tapeujuang 32 thon keureubeuen ureueng 32 ribèe hana meusi siteungoh persen hana. Nol koma sekian persen pun hana. Nyoe nyang teujadi. Peue makna ureueng keureubeuen? Peue makna para syuhada keureubeuen, geukeureubeunkan droe, geukeureubeunkan nyawöng, geukeureubeunkan harta, geukeureubeunkan geutinggai aneuk yatim nyang dari ubit-ubit dum. Ha, geukeureubeunkan geutinggai ureueng inong nyang janda uroe nyoe. Lheueh nyan mandum pasukan. Pasukan inong balèe, pasukan TNA GAM, TNA inong hana soe pakoe uroe nyoe. Nyoe akibat na MoU Helsinki nyoe, karena digantoe deungon Komite Peralihan Aceh. Arti jih ureueng-ureueng GAM nyoe hana lé ruweueng untuk tamong. Karena nyang didaftar nyan 3000. 3000 nyan pun hana meuteumé untông mandum. Ureueng-ureueng nyang kira-kira rayeuk su. Peue keuh barakon na lam peujuangan hana teupeue, nyang rayeuk-rayeuk su nyan ngon na lé ukeue. Jadi nyang panglima-panglima beutôi-beutôi malèe. Han jeuet meusu teuga-teuga sama keudroe-droe. Ban. Jadi nyoe nyang teujadi uroe nyoe akhé jih TNA GAM, TNA inong balèe ka keuh tinggai bak sagoe, hana lé berdaya. Baik secara ekonomi, secara peue mantong hana lé. Meunyoe ureueng droeneuh meurasa droeneuh GAM ureueng lam KPA, teubiet dari nan KPA. Beudôh nan GAM langsung. Hana jak seubut-seubut lé KPA. Peuhareuem seubut KPA nyan. Nyan ka tamat. Nyan turonan daripada MoU. KPA nyan turonan dari, ka tamat. Teubiet dari KPA nyan. Oh, kamoe dari partai barokon hana teubiet. Teubiet inoe. Dong dari independen droe mandum lagèe awai tadong. Jeuet keu satu keukuatan. Jadi beuna geutanyoe, beuna keukuatan kontrol oleh geutanyoe. Ka ikoh beudé minimal beuna keukuatan bersama geutanyoe. Nyoe nyang peureulèe. Ureueng nyoe hana sapeue-sapeue. Inoe sesama keudroe-droe, jak hôi polisi, jak lapor. Ho teuma keuneuk lapor laén. Nyang na keukuatan awaknyan, ya yue poh bansa droe keudroe. Kon dilhak uroe nyoe. Peue MoU nyan? Peue damé nyan? Damé hana peucap nyan. Ha, jadi nyoe sabe lôn peugah, jroh Teungku Ridwan Aceh sedang menonton. Nyang aktif-aktif sabe untuk neusipreuk video nyoe, meunyoe ureueng-ureueng droe hana jeuet peugöt video mungkin mengganggu dan tinggai di gampông-gampông nyang khawatir akan na ancaman, ha? Neusipreuk video lôn. Neusipreuk video lôn. Ha, jadi nyang lôn peugah bak droeneuh, mandum ureueng droeneuh. Jadi neupeuleumah bak warong kupi teubiet isu nyan. Su lôn. Nyoe ata Teungku Syeki peugah haba. Peue ureueng droeneuh? Siap, berarti tinggai partai nyang keudeh. Tinggai nyang keudeh, DPRA, DPRK nyan. Bah cok gob. Ha, nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Tamong mandum, syedara lôn, kru seumangat keudroe mandum, bansa lôn bansigom donya, baik nyang di luwa nanggroe, di Malaysia, di Australia, di Kanada, Denmark, Belanda, Amerika, bansigom donya bansa Aceh. Uroe nyoe nyang meurasa droe ka tampil-tampil jeuet keu peutinggi dum di luwa nanggroe, meusaboh droe. Meusaboh droe bak 2021 nyoe beuka dikalon oleh bansa Aceh, uroe nyoe na keumando rayeuk. Baik dari internasional maupun di lokal. Beukana. Meunyoe hana, berarti teumasok ureueng-ureueng droeneuh, ureueng nyang peupanyang kontrak daripada keujahatan di Aceh. Nyan ingat kata-kata lôn. Bèk jak peumuayang-muayang, bèk jak peugöt-peugöt haba i luwa hana meupeujeulah. Mantong meusom-som, tinggai i luwa nanggroe tapi haba meusom-som mantong. Tinggai i luwa nanggroe haba hana jeulaih lom. Ha? Ha, jadi alhamdulillah nyang ka jeulaih-jeulaih ya takru seumangat. Cuma nyang lôn maksud uroe nyoe hana lom saboh keumando rayeuk. Mandum le keumando, rak di nanggroe gob na keumando, peugah rak di Moro, di Papua, mandum na keumando. Jeuet-jeuet sagoe na keumando. Tapi tundok kepada peumimpin rayeuk. Geutanyoe hana peureulèe droe peumimpin rayeuk mandum. Hanjeuet sagai-sagai kureueng bacut. Iban cara lé nyang ka 16 thon ka bansa teuh hana lé yum, mantong meureubot-reubot jabatan di luwa nanggroe nyan. Ha, nyoe ka seupaksa lôn peugah. Ha? Walaupun hana lôn seubut ureueng-ureueng toh nyang meureubot-reubot, tapi nyang lôn maksud nyoe beu teupeue lé ureueng luwa nanggroe. Uroe nyoe beu item meusaboh. Nyoe 2021 4 Desember nyoe beuna saboh keubijakan beusama. Peue nyang icok keubijakan ulèh luwa nanggroe, droe ikot. Ha, ban. Jadi, lôn hana punya hak untuk mengeluarkan kebijakan. Ha, lôn cuma lôn bi pemahaman-pemahaman, lôn buka pikiran-pikiran nyang ka tutup uroe nyoe, nyang ka salah paham umpama jih, nyang ka cara salah pike. Ha, maka lôn buka secara langsung nyoe, semoga ureuëng-ureuëng droe cit ikot neupeugah dalam secara langsung nyoe, jeuet meusipreuk keu mandum syedara laén, teubuka. Oh, meunyoe hana jeuet droeneuh, bék neupeuphép gob. Gob peubuet. Peugah lé nyoe ka meunoe ka meudeh, hai tadeungoe lé. Droe pih hana peubuet. Geutanyoe ka na bideueng-bideueng ka tapeugah sabe-sabe. Hana mungken lôn ka tuha yue amat beudé lom, tapi meunyoe singoh beureutoh, lôn siap kumat cit. Bék dikira peugah-peugah haba tok. Jadi, beupahami, bék saléng meupeuphép-peuphép sesama droe. Ha, droe muda awai. Jadi, nyoe nyang peureulée lôn teugaskan. Jadi, droe na bideueng-bideueng, peukuat bideueng droe, ka tapeugah sabe. Ban tapeugah geutanyoe GAM, ka peugah pat droe watée kamoe muprang. Nyan haba nyang na. Nyan kon haba peungkhianat peugah haba. Seumoga awaknyan aman. Meu'èk tajelaskan lom ka tapeugah dari 78 kota tabeugeurak untuk ideologi Aceh Merdeka. Sampai detik nyoe, awaknyan gohlom na beurokon geutanyoe ka awai na. Awaknyan ka ipiôh, geutanyoe mantong hana teupiôh. Beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh. Bék ék dia peukaco memori lé aneuk padub droe nyan. Ha, nyoe neugaréh bawahi uroe nyoe. 2021, 2022, u mandum bansa Aceh meusaboh droe, seurukan bék piléh-piléh nyang panglima-panglima nyang peugah gagah-gagah muprang, jeuet keu bupati, jeuet keu gubernur, jeuet keu DPRA, jeuet keu DPRK, jeuet keu ketua partai, keu ketua pramuka, nyan bék nyan piléh-piléh. Jadi kiban ka hanco Aceh nyan, tong cit han sadar-sadar cit. Tensi kadang-kadang. Jadi ureuëng watée tapeugah haba lé geutanyoe, geutanyoe nyang dikecam. Ha? Watée tabi masukan baik di luwa maupun di lam nanggroe, geutanyoe nyang dipeusalah. Geutanyoe ka tapuasa droe teuh, hana tatamong keunan, deumi bak tapeutheun keukuatan rakyat nyoe. Hana tajak meugadée-gadée ngon awaknyan, hana talakée ini, talakée itu, awaknyan. Mantong geutanyoe nyang difitnah. Munazir Briani sedang menonton. Rastazizar Nizar sedang menonton. Kru semangat. Sigohlom droe tamong-tamong mandum, ha, nyoe karab sijeuem. Ha, jadi meunyoe lôn tamah sijeuem siteungoh, jeuet hana peue. Berarti, tacok, sijeuem siteungoh lah. Ha, ban. Tapi untuk nyang cok-cok YouTube, hana peue neucok cit uroe Tuhan. Karena YouTube nyang ka neupeugöt-peugöt di ureuëng droeneuh, nyan saban haba-haba lagée nyoe, meutamah teuk lam ureuëng bacut-bacut nyang awai hana meuteumé peugah, lôn peugah inoe. Nyang ka lheueh lôn peugah awai kadang hana lôn peugah lé inoe. Nyan na bacut-bacut. Nyang tujuan saban. Peue nyang ka lôn peugah dari thon 2008, ha, luwa di Australia, lôn peugah nyoe keu meunoe leubeh. Nyoe barokon watée 2008 hana lôn peugöt siaran langsung. Ha, baru tapeugöt siaran langsung ngon salon 2020 baru. 2020 lôn peugöt siaran langsung. Tapi meuawai-awai lewat statement koran, lewat online, lewat ureuëng peue, nyan ka awai lôn beugerak, lôn kunjungi u mandum aneuk bansa bansigom wilayah. Nyang ka lheueh lôn kunjungi mandum. Nyoe tahapan nyoe lôn peugöt lah siaran langsung. Ilôn beutahap lôn peubuet lagée jeuet. Watée woe dari Australia, jak bi, penerangan-penerangan bahwa MoU nyan adalah pembohongan dan pembodohan. Nyan adalah terjadi pengkhianatan yang dikhianati oleh kelompok lôn peugah, gerombolan nyan. Nyoe ka hana lôn seubut lé nan. Karena nyoe le that permintaan dari syedara droe KPA. Le that permintaan dari syedara-syedara droe ureuëng-ureuëng partai tu. Hana peue lôn seubut partai. Le that jipeugah, bék lé neuseubut Teungku Syeki. Nyang droe peugah kamoe, kamoe phom mandum. Mandum kamoe phom dan hana salah nyang droe peugah bacut. Ha, nyang na salah neukheun keu ureuëng neupeugah. Nyan nyang tok salah. Berarti nyan tok bacut. Ha, jadi uroe nyoe bék lé neukheun nyan. Maka jih hana lé lôn seubut nan-nan ureuëng nyan. Seumoga ureuëng nyan sadar. Beutôi, lôn teurimong haba nyan. Ha, jadi lôn kon keupeuntengan lôn lôn peugah haba nyan. Ha, jadi seumoga bansa geutanyoe nyoe beugeudeungoe nyang reubot-reubot jabatan, tiek jabatan nyan ilée, bék pike nyan. Nyoe gohlom sapeue-sapeue, ka jak kunjungi keunoe, jak kunjungi, ka, saya siap, jadi gubernur Aceh. Saya siap jadi bupati ini, bupati itu. Siap. Alah peue ho? Ka tapeugah nyang ka lheueh siap-siap nyan hana muntong untuk kepentingan ideologi, malah peuhanco ideologi, mantong sak droe keunan. Ha, jadi nyoe lagée haba cut Kak Fatimah nyang di teungoh tingat tadi. Kru seumangat keu droeneuh Kak. Kak Fatimah nyang na di Peureulak, pasukan Inong Balée. Aléh ka pernah sang meurumpok ngon lôn ngon Kak Fatimah nyan. Ha, dan deungon kak-kak laén dum, seumoga Neumeusaboh droeneuh. Beuneupeuleumah inong balée beuna lagée soe. Asai hana neumat beudé lé, hana peue-peue. Neupeuleumah droe kamoe nyoe keulompok inong balée. Kamoe ka meutulak nyang gubunur-gubunur, ka meutulak bupati-bupati, ka meutulak nyang DPRA, DPRK, ka meutulak. Wajéb nyan hak droeneuh peugah haba. Wahai Kak Fatimah dan rakan-rakan laén mandum. Meunan cit nyang teuntra agam, teuntra agam nyang lagée ka tampil GAM Bangkit nyang dipelopori oleh soe, Panglima apa, Sumatera, Pang Sumatera. Pang Sumatera na rakan-rakan sinan dum. Ramé-ramé lah. Nyan mandum rakan-rakan tanyoe seubeutôi jih. Mandum nyan syedara-syedara tanyoe mandum. Bék saléng keucam-meucam ngon ureuëng nyang na seumangat untuk peubangkit. Tapi teutap neukontrol. Bék eunteuk ban ka GAM Bangkit ka jak peugah kamoe dukong panglima. Nyan hana deungoe. Nyan laju-laju hana deungoe. Ha, ban. Nyan nyang peureulée peugah nyan laju-laju hana deungoe. Meunyoe na nyan. Tapi bék ilée tajak a priori, peue kheun, tajak curiga. Ha, bék, peue kheun, tapike negatif lé. Tapi nyang ka geubeudôh nyan tapike positif. Ha, nyan na komunikasi. Na komunikasi ngon tanyoe mandum nyan. Mandum wilayah. Ha, nyan na komunikasi. Jadi arti jih uroe nyoe tinggai tapreh keumando di luwa nanggroe. Peue nyang geupeugah di luwa nanggroe? Uroe nyoe geupeugah di luwa nanggroe, peugah bé-bé, gitu. Inoe posisi nyoe rakyat nyoe, bansa Aceh. Ha, keuneuk peugah droe teuh panglima, kiban cara tapeugah panglima beudé tan? Kiban cara keuneuk peugah panglima? Nyoe tapeugah GAM, nyan arti jih geutanyoe siap deungon persenjataan. Jadi bék neupeue, watée lôn peugah meunan neupeubeungéh keu lôn. Tapi hana neurasa kiban ka jatoh maruah hai lapangan, bacut-bacut hei lé polisi. Yue drop keudroe sama keudroe. Na padub boh kasus lôn kalon. Na nyang dari Langsa nyan, bahwa, peue kheun wali kota, peue kheun toke su'um. Dipeugah pernyataan oleh KPA, peugah droe. KPA wilayah Timuan, Langsa. Bahwa diyue drop nan FB lôn kalon Cut Lem, Cut Lem ngon Zalun. Ha, nyan ilôn hana lôn pahami kiban-kiban, tapi nyang jeulaih nyan Cut Lem nyan ureuëng Aceh. Ureuëng KPA jak bak Polda, yue drop Cut Lem. Ha, nyoe ka lôn peugah cit sang bak video uroe nyan. Kiban nasib ka bansa teuh, bacut-bacut jak polisi. Nyang GAM meutoh. Pakon hana taselesaikan keudroe teuh, nyoe na hai-hai nyang persoalan menyangkut dengan bansa. Pakon hana taselesaikan keudroe teuh? Tahôi, meunyoe memang beutôi na nyang KPA, KPA ya. Hôi Cut Lem, peue, pakon hana tahôi secara göt-göt? Peue droe na bukti? Watée neupeugah nyan toke su'um indikasi meusum bagi. Meunyoe hana bukti, cabot haba droe. Kon jeuet tapeugah meunan. Peue talapor lé bak polisi? Bacut-bacut lapor lé bak polisi. Kiban ka maruah bansa tayue poh bansa teuh lom. Hana lé até ureuëng droeneuh. Nyoe ilôn nyang pép-pép lôn sabe lôn peugah haba. Até lôn kalon weueh that lôn keu TNA. Weueh that keu TNA inong dan agam. Weueh that keu bansa Aceh. Kiban dibri dukungan geutanyoe maksimal. Dikeureubeuen droe, dikeureubeuen hareuta, dipeubloe nyoe, dipeubloe jéh. Tajak cok pajak, tajak bloe beudé. Talakée dukungan macam apa hana tinggai lé. Baik nyang di luwa nanggroe, baik di dalam nanggroe, di peurantauan, nyang lintas dari Medan nyan, peue kheun nyan sampai troh keunoe u Kerinci, Riau, nyan ureuëng teumpat Riau teuingat lôn, kamoe meukumpôi nan bak Riau bak di Kerinci. Bék jak kheun-kheun keu ureuëng nyang na di Kerinci. Uroe nyoe, ureuëng nyan nyang teurimong geutanyoe dum watée ka meugeusé-geusé droe. Nyan di Kerinci ureuëng pos. Beuteuingat ureuëng di Riau, di Pangkalan Kerinci. Ha, nyang dari Batam, nyang dari Batam treun keunan u Riau teuk. Neupeupahami lé ureuëng droeneuh. Bék hana muphom saphom ka jak kheun lé keu ureuëng-ureuëng lam rantau dum. Meunyoe kon ditinggai di Aceh, berarti mandum nyan ureuëng lieh punggong nyoe, ureuëng lieh punggong jéh, nyan haba. Hana neuteupeue lé ureuëng droe, ureuëng lam rantau kiban hék. Barokon watée geukumpôikan péng, baik dari jalur peue mantong, bloe lé seunjata. Nyan beuteuingat. Ha? Nyan beuteuingat lôn peugah sabe-sabe. Jadi nyan mandum ureuëng ka dilupakan. Meunan cit ka lheueh lôn peugah lam video awai. TNA, TNI, TNI jameun nyan, ha? Geutinggaikan jabatan dari TNI, dari komando droe teubiet pupong seunjata, ka lheueh tamah seunjata bak GAM. Meunan cit polisi-polisi nyang dari RI barokon pupong lé seunjata. Nyoe mandum ka dilupakan. Ka dilupakan. Bék tapeugah geutanyoe mandum nyoe nyang tinggai-tinggai padub droe, nyan tapike GAM, nyan tapike segala-gala jih, nyan tapike mandum-mandum nyang laén nyang kon 3 ribée nyan, kon lé nyang na dukung perjuangan. Nyoe nyang terjadi. Sengaja dipeugah suasana nyan beupeucah tanyoe. Nyoe ka lheueh lôn peugah awai-awai. Maka uroe nyoe bèk talo tanyoe ngon pengkhianat-pengkhianat nyan atau nyang dukung-dukung pengkhianat nyan. Bèk talo. Karena mandum kekuatan le bak rakyat. Jadi beudôh uroe nyoe deungon kekuatan rakyat. Nyang ka lheueh lôn peugah. Kru seumangat Muhammad Hidayat, Budiman. Ha, jadi nyang ka nonton, walaupun hana neupeugot komen, neudeungoe hana upeue, meunyoe siap meutamong. Ha, lheueh nyan neusipreuk video nyoe keu mandum jaringan droe. Nyang na nonton langsung neusipreuk. Ha, jadi arti jih nyoe seumoga geutanyoe nyoe beutroh u luwa nanggroe. Su-su nyoe beutroh u luwa nanggroe. Bèk meulalè-lalè u luwa nanggroe nyan. Jak meulalè-lalè deh sinoe nyang hanco ureueng. Hendra Mukik. Ha. Jroh kru seumangat Hendra Mukik. Jadi, sengaja lôn buka secara langsung nyoe, beujeuet neutamong ureueng-ureueng droeneuh, walaupun hana neupeuleumah wajah, neupeuleumah su mantong. Karena nyoe akan tampil su droeneuh, asai neupeugah haba. Ha, jadi silakan tamong aju. Ilôn pun sambil meurokok, nyoe lôn rilek. Nyoe kon bak rumoh gob, bak rumoh droe teuh. Nyoe kon peurintah gob, nyoe ata keinginan droe teuh. Jadi bèk diprovokasi lom. Hana ureueng, sidroe lôn nyoe. Ha, nyoe adalah bendera kebanggaan lôn nyoe. Hanjeuet ureueng nyang larang bendera nyoe. Beurangkapat lôn ba. Ha, ban. Oh, uroe nyoe pakon hanjeuet, pakon jih hana neukibarkan inan di Aceh? Peue di apoh lôn, yue kibarkan di Aceh, sidroe lôn. Han keumah teungku. Keumah tu. Ha, jadi nyoe keuh uroe nyoe nyang peureulèe peugah, tanyong bak awaknyan nyang meujanji bendera, bak awaknyan pakon hana kibarkan. Ilôn meunyoe dalam rumoh teutap lôn, nyoe adalah bendera han lôn jeuet keu provinsi bendera nyoe. Nungkri lôn tem jak peugah bendera provinsi. Han lôn tem sagai jak peugah bendera provinsi. Nyoe bendera negara Aceh. Nyoe bendera perjuangan. Hanjeuet jak peugöt undang-undang tu, jak peugöt bendera provinsi, hana teurimong. Ha, nyan maka jih leubeh alhamdulillah hana disetujukan untuk peuék, mungkin peuék bendera provinsi. Ha, langsung na lam legalitas, berarti nyan lambang provinsi. Hana tateurimong tu lambang provinsi. Nyoe adalah bendera negara. Meunyoe peuék, berarti hana peuteun-peuteun. Ha, meunan cit dalam setiap uroe-uroe rayeuk, nyoe meusipreuk, harôh teujeuet tapeuék. Nyoe hanjeuet. Tapeuék sidroe dua droe, idrop geutanyoe. Kan nanti yue drop, kon didrop oleh polisi tok, yue drop geutanyoe lom tu. Nyoe nyang tasayangkan. Jroh Teungku Muhammad Amin. Silakan tamong aju. Bebas. Geutanyoe rab 2 jeuem jeuet peugah haba, walaupun lôn peugah sijeuem siteungoh, 2 jeuem jeuet. Tuka-tuka aju tamong. Meunyoe na ureueng droeneuh tamong peugah haba. Meunyoe na nyang hana galak haba lôn, neupeugah jih. Seumoga beudeungoe, beutoh timang-timang. Meunyoe galak, peugah galak. Berarti nyoe kana lôn yakin haba lôn haba ureueng droeneuh. Tapi ureueng droe hana neumeusu mungkin. Haba lôn haba droeneuh. Lôn teupeue that nyan, karena ka teujadi klimaks kekecewaan di Aceh nyang luar biasa. Tapi bak beudôh hana teupeue cara beudôh. Maka nyoe tapeugah-peugah haba. Mungkin na ide ureueng droeneuh jeuet peugah kiban. Tapi di lôn teutap lôn jaga bèk sampai geutanyoe peugöt geurakan-geurakan nyang dijerat huköm, nyan sabe lôn peugah. Nyan bèk. Pakon droeneuh peungecut kok? Oh, meunyoe droeneuh beurani, buet droe laju. Ha, ka lheueh takalon, nyoe tabeudôh sidroe dua droe, pabéh laju. Karena nyang yue awak nyoe sindreuk. Nyang yue awak nyoe sindreuk. Ha, jadi nyoe nyang lôn han lôn tem. Tapi ketika geutanyoe kana berfase, berlewat fase kekuatan rakyat, dia tatingkat lom kekuatan lain. Baru jeuet. Nyoe gohlom tajak, ka ipabéh, ka dihalang, ka dihadang. Ha? Ka dikirém lé para-para pengikut pengkhianat nyang padub wilayah. Dipeugöt lé rapat, yue hadang, yue peutakot. Nyoe nyang teujadi. Maka uroe nyoe tahimbau keu ureueng tanyoe, baik syedara tanyoe nyang na lam kapia, beusadar. Beudôh, tinggalkan nan kapia. Karena MoU ka tamat. Peue lam taban nan kapia, nyan kapia nyan kan peralihan dari MoU. Jadi meunyoe tapeugah nyan tinggalkan, ka jeuet tinggai keudeh. Hana salah ureueng droe dan tinggai. Ma peue bangga that kapia nyan? Peue bangga that harôh tapeugah-peugah nan kapia nyan? Nyang na nyan keu sumber perpecahan. Partai nyan sumber perpecahan. Ha, pilih gubernur ini, pilih nyan sumber perpecahan. Jadi ureueng hana peue lé tapeubangga droe deungon nyan. Jroh Teungku Nandar, Zulfikar. Ha, silakan menonton laju. Sipreuk haba lôn peugah nyoe beusipreuk, beumeuputa seluruh dunia beutamong. Semoga geutanyoe takompanye keu peue nyang peureulèe takompanye phon beumeusaboh droe lé bansa. Nyang tem-tem saboh, nyang hana tem bah ijak laôt raya keudeh. Ha, jadi nyang keudua, geutanyoe lheueh tameusaboh droe, bék lé tayue piléh-piléh awaknyan jeuet keu gubernur, bupati, DPRA, DPRK sampai DPRD. Nyan mandum saban, nyan peunyakét mandum. Nyan mandum, meunyoe basa jameun nyan keucuak. Meunyoe basa jameun nyan keu pengkhianat, meunyoe kheun wali nyan lakmit nyata. Nyan lakmit nyang sangat aib lagée na. Nyan nyang ka teujadi uroe nyoe. Ha, nyan jeuet neusimak haba-haba wali. Ha, jadi lôn hana peureulée lôn kembangkan pidato-pidato wali, karena nyang kana bak ureuëng droe mandum, kan teupeue. Tapi tinggai uroe nyoe, ék neupahami han nyoe keadaan Aceh uroe nyoe ka dikhianati. Meunyoe han ék neupahami, nyoe lôn peugah. Nyoe lôn ulang-ulang. Ha, Teungku Faisal sedang menonton. Silakan terus nonton. Ilôn siap lôn cok risiko demi bangsa lôn. Karena lôn hana inginkan bangsa lôn tahe gante nyoe Aceh. Ha? Nyan TNA GAM, TNA inong balée lôn peugah sabe-sabe. Weueh that ilôn ipupom ulée. Até lôn peugah nyan ipupom ulée. Até lôn teuingat keu Cut Kak Fatimah nyan sang na meurumpok lôn Kak Fatimah nyan. Di Peurak. Kru seumangat droe, neuulang-ulang. Nyoe beumeutamah Kak Fatimah laén tu. Beumeusaboh droe neuh Kak. Neumeusaboh yue Kak. Nah, uroe nyoe, bék seugan-seugan neuh Kak. Bék hana-hana moh. Nyoe hana piléh lé partai Kak. Hana piléh lé gubernur bupati. Dari geutanyoe Kak. Oi, cok igob. Bah cok. Kon nyan cita-cita droe, cita-cita droe adalah merdeka harga mati. Ha? Bendera nyoe beudéh. Nyoe harga mati. Jadi bék jak piléh-piléh lé awaknyan. Alah lheueh tapiléh meuuntông peujuangan ho. Nyoe meutamah rugoe yue peujuangan, meutamah hanco yue peujuangan, meutamah dinistakan yue ideologi. Nyoe leubeh pada penistaan agama nyang dilakukan lé awaknyan. Nyan, nyoe terhadap peue nyang jipeubuet ka leubeh. Ha, jadi meunyoe ideologi Aceh Merdeka nyang ka lheueh jimeusumpah, ha? Lheueh nyan dinistakan jak tamong bak ideologi, nyan akheun ka penistaan. Ha, nyan penistaan, nyan mat haba lôn. Penistaan. Jadi, ban neueu awaknyan, nyan awak-awak nista ideologi neukheun nyoe. Meunyoe hana sadar-sadar. Oh, ipakon paké ka keu prang tumbok keudeh hai kira lé. Meuhan cit mantong hana tajam-tajam tapeugah haba. Watée tayue piôh hai piôh, kan? Prang tumbok keudeh yue. Ha? Nyan awaknyan ata ipiléh Belanda tanggap. Ata ipiléh-piléh Belanda. Geutanyoe ureuëng-ureuëng independen nyoe ata seunambong daripada sultan. Nyan inoe takeuneuk jih meunyoe hai nyoe. Nyoe hai tasaba 2021 nyoe. Meunyoe hana saboh keupastian, taciptakan peue-peue nyang galak laju gleh. Hai tapike lé lagée nyan. Kon dikira lôn hana siap. Apapun lôn siap, bék dikira lôn ka tuha. Inoe nyang peunteng, inoe generasi muda inoe peureulée tapeusaboh ilée. Bék nyang generasi muda pih ka macam-macam kadang saling meudawa-meudawa. Ha, nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droe mandum. Teuprak, leupakon lôn peugah, peue cit neupeugah lé meulanggar huköm. Hai, meunyoe sidroe, sidroe lôn peugah hai Teungku, bék meulanggar huköm. Jadi geutanyoe meunyoe tapeubuet sidroe-sidroe nyan mudah dijerat huköm, neudeungoe haba lôn. Ha, maka ilôn hana lôn tem. Dia paksa lôn sidroe nyang lawan macam-macam. Ha, nyang meulanggar huköm hana lôn tem. Oh, nyoe hana meulanggar, meunyoe meulanggar huköm lôn siap resiko. Meunyoe lagée nyang lôn peugah, siap. Ha, jroh Teungku Tumpul, Tompul. Jroh beusatu mandum. Nyak talawan gubernur, bupati, DPRA sarong beukong huköm indon. Nyan. Lagak that Teungku Tompul lagoe nyan. Tamong droeneuh peugah haba sikrek Teungku Tompul. Ha, peugah haba sikrek. Bui kalon. Peue droeneuh raya panyang, peue ubit. Ha? Karena inoe hana peureulée raya panyang, tapi buet ka jeuet keu lamiet. Leubeh göt nyang aneuk-aneuk miet, uroe nyoe, nyang peunteng haba mantong ateueh garéh. Nyoe nyang peunteng. Peue peugah droe teuga that muprang. Tanyong lé gob pat droe watée kamoe muprang. Hana mupeucap peurtanyaan nyan nyoe sabe. Ha? Nyan beutôi-beutôi hana mupeucap nyan. Nyoe kheueh meunyoe teubiet su dari ureuëng, seubeutôi jih walaupun gobnyan beurokon geupeugah droe meunoe, nyan kheueh seubeutôi jih tuak nyang ka jeuet keu bagian pada nyan. Nyan lôn peugah. Nyan lôn peugah droe, meunyoe nyan na basa, karena hana mengerti. Kiban awaknyan até jimuprang, berarti na ureuëng nyang bri dukungan, baik di luwa, na dalam, di rantau, mandum. Kiban jimuprang, peue jeuet mita beudé keudroe? Peue jeuet mita beudé keudroe? Ha, peue jeuet mita bu keudroe? Hanjeuet. Karena na mandum sinergi geutanyoe awai. Ha, jroh Teungku Tumpul, meujeuet neutamong, tamong, neumeusu droe sikrek, lagée neumeusu, lagée statement nyan. Ha, kru seumangat keu droe mandum. Hana siap malam nyoe. Teungoh bak dayah siat Teungku, subhanallah. Nyan aneuk-aneuk dayah. Kru seumangat aneuk-aneuk dayah mandum. Jroh aneuk dayah, saleuem takzim lôn keupada teungku-teungku dan ulama bansigom donya. Ha, nyoe na nyang tamong. Mus Misai. Ha, nyoe ka lôn hôi droeneuh, Mus Misai ka lôn tamah. Mudah-mudahan beuneutem teurimong. Tamong Teungku Mus Misai. Ha, nyan ka lôn cok, tapi hana meutamong lom sang. Ha, Wan Alek, ha, jroh kru seumangat Wan Alek. Ha, nyoe sering lôn deungoe, Wan Alek. Tamong, peue nyang jeuet neupeugah, neupeugah laju Wan Alek. Ha, geutanyoe uroe nyoe tabicara ateueh nama bansa. Ha, u mandum bansa Aceh nyoe jeuet takheun adalah sebagai ureuëng nyang po nanggroe. Jeuet takheun. Karena syarat jeuet na nanggroe, na bansa. Maka bansa nyoe kheueh nyang punya hak milék terhadap nanggroe. Jadi kon keulompok. Ha, jadi hana apa-apa. Jadi arti jih bansa berhak berbicara. Kemudian baru ketika bansa bergerak, bergerak nyoe le bideueng. Bideueng aktivis, berarti nyan bansa nyang bideueng aktivis. Na nyang muprang, nyan TNA kheun, bideueng TNA. Na nyang diplomasi, nyan kheun diplomasi. Na nyang propaganda dan macam-macam, le that bideueng. Na nyang awai intelijen dari GAM, nyang polisi dan seterusnya. Ha, mandum na, gubernur dan seterusnya. Ureuëng nyoe pat? Lôn tanyong bak ureuëng, hana lé. Karena ka dipeuhanco oleh MoU. Ha, nyan haba nyang harôh neumat. Peue salah lôn peugah? Lôn tanyong bak ureuëng droeneuh. Nyang peugah salah nyang ka meunari-nari ateueh peunderaan bansa Aceh. Nyang ka meunari-nari ateueh peunderaan TNA GAM, TNA inong balée. Nyang meunari-nari ateueh aneuëk-aneuëk yatim, kesengsaraan aneuëk yatim dan janda nyang tinggai oleh para syuhada. Nyan nyang akan peugah, lôn peugah nyoe salah. Tapi meunyoe bansa uroe nyoe nyang ka dirasakan 16 thon nyoe, han akan dipeugah salah. Keucuali teumakot bak peugah beutôi. Nyan nyang na. Jadi ureuëng-ureuëng droeneuh hana peue teumakot nyang po Aceh, geutanyoe bansa. Peue neupeutakot droeneuh? Keu awak peungkhianat nyan sehari teumakot. Lagée Hasan Saleh teumakot hai jiwoe. Karena nyan peungkhianat. Uroe nyoe peungkhianat nyang meunari-nari ateueh bumoe Aceh. Kon jilhab geutanyoe. Geutanyoe bansa nyang teumakot. Nyoe seumaken brat jilhab. Nyoe keuh dasar lôn beudôh. Hana lôn piôh-piôh lôn peugah. Seumoga aneuëk bansa bri pupo darah lagée sot. Nyoe nyang peureulée lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Ha, uroe nyoe geutanyoe nyoe nyang po Aceh kon keulompok, kon awak partai. Nyan taeu gubernur inoe, kiban gestur até idong. Kon lak miet abéh nyan. Meunan cit singoh, ureuëng gasoe jeuet keu gubernur nyang lagée nyan, seumah atasan lah. Peue tasalah saboh-saboh, mandum saban nyan. Beda bacut takheun nyan jeuet. Tapi saban mandum, akan hormat nyan cit mandum. Sambong jaroe, cuman karakter leubeh lamiet nyang keuh lagée nyan memang. Ha, nyan cit geutanyoe inoe. Nyan dari keuchik, nyan adalah sambong jaroe pada Indonesia. Camat, nyan sambong jaroe, mukim sambong jaroe Indonesia. Sampai bupati, peue ka beda, mandum saban. Aci tanyong awaknyan tiep uroe nyan meulagu bahasa Indonesia, Indonesia Raya. Lheueh nyan seumah tabek merah putih, saban mandum. Jadi di Aceh nyoe, pasca MoU Helsinki, u mandum geutanyoe ka jeuet keu Indonesia. Na dawa. Oh, awak Indonesia cit. Nyoe awak Indonesia, tapi nyoe na perlawanan. Na keukuatan, ureuëng hana lé. Ka lagée manok-manok ipoh bak leusong. Hah? Bacut-bacut, hei polisi. Yue drop bansa tu. Nyoe nyang teujadi ureuëng. Na salah lôn peugah. Aci lôn keuneuk tanyong tamong ureuëng nyang peugah salah lôn. Keuneuk kalon koh wajah ureuëng nyang peugah salah. Hah? Soh wajah nyang peugah salah lôn peugah haba nyoe. Berarti meunyoe neupeugah salah, berarti droe teungoh neuikot peungkhianat. Hana neurasakan kiban peunderitaan bansa droeneuh di Aceh. Kiban peurasaan yatim, janda, kiban TNA GAM lagée Kak Fatimah peugah. Hah? Lôn sabe teuingat Kak Fatimah nyan sangat meunarik lôn deungoe haba nyan. Kak Fatimah dan inong-inong balée nyang laén, pasukan-pasukan inong balée laén. Saleuem keu droeneuh Kak Fatimah. Teungoh teuingat sabe peugah. Nyan M Zain, M Zaini sedang menonton. Ha, jadi nyoe nyang peureulée beurani mandum bansa Aceh keu mandum. Bék na cok urat teumakot. Neukoh deh urat teumakot nyan. Beudôh kali gasot. Ha, nyoe nyang belom peurah harôh tawajéb uroe nyoe bansa Aceh prang fisabilillah. Ha? Beudong ateueh keubeunaran. Walaupun apapun risiko jih, beudôh. Ha? Lawan setiap na keumungkaran. Nyan keuh prang fisabilillah. Nyoe ka dipeugét keumungkaran oleh ureuëng nyan inoe. Dikoh ideologi Aceh Merdeka. Bék tapeusalah gob. Ka lheueh lôn peugah sabe, nyan jeuet tapeusalah gob. Uroe nyoe nyang cok jabatan awaknyan tapeusalah gob. Di gob jigalak. Beuhanco reulee droe nyan cit lakée. nyang mangat jicok asoe alam Aceh nyan, nyan tiep malam ipuwoe di Medan. Na ureueng larang lom? Hana. Pat awaknyan inoe, peue jameun na GAM, hai jeuet ureueng gaho. Meukeudeh bacut langsong tampung-tampung bui. Uroe nyoe KPA ka jeuet peunonton. Oh, nyoe tapeugah beungéh, kamoe ureueng GAM dikheun. Hah? Kamoe nyoe ureueng GAM dikheun. Fungsi hana teupeue lé kiban. Nyoe nyang lôn harôh lôn peugoe-peugoe sabe. Seumoga beutunyé gulong awaknyan nyang peugah-peugah droe GAM, tapi hana fungsi lé GAM. Beutunyé awaknyan. Oh, ya pulai ya poh lom bah ipoh. Meuntée lôn ka lôn peugah. Berarti nyang poh lôn nyang keu pengkhianat. Lôn peugah. Nyoe beuingat ulôn. Nyang akan jak seutôt lôn untuk jak poh lôn maté, nyan berarti pengkhianat. Ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Hana yo lôn. Karena langkah, rezeki, pertemuan, maut nyan na bak Allah. Ka lheueh janji Allah. Dan geutanyoe nyoe akan tarasa droe akan maté, hana han maté tanyoe. Tapi bék maté lagée maté cangguek. Hana fungsi sapeue. Bék maté jeuet keu pengkhianat. Bék maté jeuet keu lamiet. Nyoe nyang peureulée tajih, nyoe nyang peureulée tabuka lom peumikiran peue nyang ka geutanom oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro dan oleh almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Jadi nyoe nyang peureulée lom timang uroe nyoe. Irwandi Muhammad Ta. Irwandi Muhammad Ta. Ha, jroh. Tamong mandum. Ha, meunyoe jeuet bergabung, sampaikan pernyataan-pernyataan ulôn droe, semoga didengar oleh aneuk bangsa laén. Ha, meunyoe droeneuh memang ka merasakan memang peue nyang lôn rasakan, uroe nyoe bahwa di Aceh hana lé yum, sampaikan. Oh, droeneuh merasa na yum, berarti nyang keuh, silakan cit, hana masalah, hak droeneuh. Nasir Muhammad Ali. Ha, subhanallah. Ha, nyoe ka na ka tamong-tamong cit ureueng luwa nanggroe. Subhanallah. Tamong mandum. Uroe nyoe ka lheueh lôn peugah. Uroe nyoe ureueng-ureueng nyang di luwa nanggroe nyoe, bék mandum peureulée keuraja. Bék até takeuneuk peugah meusaboh droe sampoe uroe nyoe 16 thon ka. Ha? Meusidroe hana nyang beutôi-beutôi geupeugét saboh pernyataan terhadap kondisi Aceh nyang jeulaih, nyang trang, nyang beunderang. Bék hana-hana moh. Bék watée tabi masukan, beungéh keu ureueng bi masukan. Ha? Jadi nyoe nyang peureulée, peugét lagée awai, seunambong wali. Ha, nyoe nyang peureulée harôh sampaikan, ka lheueh lôn peugah nyang dari awai bunoe. Ka lheueh lôn peugah. Nyoe meunyoe ureueng-ureueng droeneuh seungab di luwa nanggroe inoe, lôn peugah bak ureueng droeneuh, nyoe saban cit ureueng droeneuh ureueng nyang peusambong kontrak para pengkhianat di Aceh. Meunyoe malée-malée hana-hana meuoh peugah keu pengkhianat. Nyoe ka lôn peugah, pengkhianat adalah nyang nyata gubernur sambong jaroe Indonesia, bupati nyang dari GAM, pengkhianat. Dia meunyoe ureueng laén hana peugah. DPRA, DPRK, nyan mandum adalah pengkhianat nyata. Ureueng droe di luwa nanggroe meunyoe hana jeuet sampaikan nyan lagée-lagée nyan, berarti droe untuk neupeutamah lom sambong keukuatan pengkhianat di dalam nanggroe. Jadi hana peureulée droeneuh jeuet keu nyoe jeuet keu jih. Kamoe di dalam nanggroe preh ureueng-ureueng droe na keumando rayeuk. Tapi uroe nyoe hana sampoe detik nyoe. Mandum peureulée, po nyoe peureulée droe, peureulée. Ka lheueh lôn peugah, rab beunam boh presiden jeuet di Aceh, tapi beuna neugara ilée. Nyoe neugara tan presiden peureulée beuleu. Kon dilhab cit nyan. Hai, tatheun lé roh tapeugah cit nyoe. Nyoe beutroh nyoe siaran langsung nyoe keu ureueng-ureueng luwa nanggroe. Beugeucamkan. Maka jih lôn surukan mandum ureueng-ureueng droe luwa nanggroe, baik di Kanada, Denmark, Belanda, Amerika, Australia, Malaysia, nyang ka na tokoh-tokoh tampil nyan, neupeugét konferensi segera, meucok keubijakan, tindakan peue nyang harôh tacok aneuk bansa 2021 nyoe. Nyoe nyang harôh neusampoe mandum. Seumoga aneuk bansa bék tahe gantoe, mupreh-preh lagée boh ara nyoe. Meunyoe ureueng droe hana jeuet tampil, bah tampil ureueng jeuet tampil. Nyoe nyang peureulée harôh tasampaikan uroe nyoe. Jadi aneuk bansa uroe nyoe ka lagée aneuk manok hana lé nang. Preh-preh nang dari luwa, luwa pun hana sampaikan beuteugat. Ka lheueh lôn peugah beujeuet mandum peutinggi-peutinggi nyan jeuet keu sibagai peutinggi rayeuk hana balée. Tapi mandum peutinggi rayeuk nyoe beulahé sidroe keutua rayeuk atau peutinggi di ateueh peutinggi nyan lom. Beurayeuk sibagai tokoh panutan. Ha, jadi jeuet keu sibagai peue keu meunyoe tapeugah wali ka protes lom. Jeuet keu seunambong daripada wali neugara. Berarti nyoe ka na neugara di peungasingan lom. Ha, baru jeuet tajalankan konsep nyang na di dalam nanggroe, peue nyang keuneuk peugét. Keu kamoe rakyat, neukira-kira watèe neusampaikan nyan menguntungkan kepentingan rakyat, bangsa, kamoe bri dukungan. Meunyoe hana menguntungkan, kamoe hana bri dukungan. Ha, jadi nyoe nyang peureulèe duek pakat rayeuk. Ha, baik di dalam maupun di luwa. Taseurahkan persoalan nyoe. Nyang di dalam taseurahkan bak ulama, bak teungku-teungku dayah, nyang kira-kira nyang mantong siap untuk seumiké terhadap Aceh. Meunan cit tasiapkan mahasiswa nyang memang kritis-kritis, beugabong, peugah rekonsiliasi nyan tanyoe semoga baik di dalam maupun di luwa sinergi. Jadi watèe tapeubuet sipeue-peue berdasarkan keumando rayeuk. Lagèe nyang ka geupeubuet lé Wali. Wali na kabinet, na Menhan nyang ka jipeububarkan lé awaknyan, na Menteri Keuangan nyan almarhum Abu Cik lôn, Teungku Muhammad Usman Lampoawi. Lheueh nyan na Menteri Dalam Nanggroe, na Menteri Pendidikan. Ha, maka jih nyang lôn sayangkan, lheueh dibubarkan oleh partai nyang cok MoU nyan, pakon hana segera dibentuk nyang laén? Pakon hana segera? Ka 16 thon. Peue preh-preh? Oh, na goe dibentuk oleh po nyoe, na goe, peue kabinet nyan? Kabinet hana jeulaih nyan peue tabentuk kabinet. Inoe bentuk lagèe masa Wali. Watèe geubentuk kabinet Wali, na lagèe lôn seubut, Doktor Yubir, Doktor, peue kheun Hasbi, lheueh nyan Al-Mukarram, almarhum mandum ka nyan, peue kheun Ilyas Leubè. Nyan ureueng tokoh-tokoh rayeuk mandum nyang geubentuk Wali. Na nyang tokoh muda, tapi tokoh-tokoh nyang na pendidikan. Tokoh-tokoh nyang sesuai deungon bideueng. Bèk tabentuk lé kabinet, soe pat-pat meurumpok tamong lé keujeuet kabinet. Habéh dilhap dum. Nyoe keuh akibat ka meureubot-reubot peureulèe duek keuraja. Nyoe akibat. Kiban hana malèe teuka deungoe lé gob nyoe. Gob kiban kompak ka. Lheueh MoU Suki dipeuhanco keukompakan memang sengaja. Sabe lôn peugah, akhé jih timbullah ureueng-ureueng nyang hana peureulèe tampil, nyan nyang tampil. Jadi ureueng tanyoe nyoe, nyoe kon beumaksud lôn peusalah. Nyoe harôh taevaluasi, harôh taintrospeksi diri. Pakon 16 thon ka uroe nyoe bansa seumaken hana lé yum, hana lé maruah, hana lé martabat? Pakon? Meunurot pikeran lôn nyan akibat. Phon ureueng dalam nanggroe dipeupeucah, dipeugöt partai. Lheueh nyan dipeupeucah lom, dibubar TNA GAM, TNA inong, digantoe ngon kapia. Nyan ka lôn peugah leubeh. Nyan nyang sumber perpecahan tanyoe. Lheueh nyan piléh-piléh gubernur berdasarkan konsep Indonesia, undang-undang Indonesia. Meureubot-reubot tu. Padahai gob ka imén pilom nyan, tampung-tampung katak-katik. Nyan adalah faktor nyang membuat geutanyoe sampai uroe nyoe teureubah meutimphang. Nyan faktor. Nyan beuneupahami syedara-syedara lôn mandum. Nyoe beuneupahami. Ha, jadi arti jih uroe nyoe ka tateupeue sumber masalah. Meunyoe hana kupeugah sumber masalah, hana neutuoh beugerak teupat nyang harôh tabeugerak. Ha, nyan saboh di dalam nanggroe. Di luwa nanggroe meunan cit. Po nyoe peureulèe bangkét droe. Sipreuk keumando droe bak wilayah, keumando gob salah. Nyoe nyang teujadi seulama nyoe. Nyoe ka lôn peugah, teupaksa lôn peugah. Tapi hana peureulèe lôn seubut ureueng. Peugöt lé keumando laén. Peugöt lé keumando laén. Jalan lé si A, ateueh nama ini, ateueh nama itu. Peusalah nyang keumando nyang jak phon. Ha, lheueh nyan peugöt lom keumando laén lom. Ban peugöt keumando, ka saléng salah meunyalah di antara keumando-keumando nyan. Nyoe di luwa nanggroe nyang teujadi. Nyoe teupaksa lôn peugah. Seubeutôi jih seunambong Wali na dua boh peugerakan Wali. Nyoe lôn peugah. Nyang saboh geukheun AM, Aceh Merdeka, yaitu nyang nyoe turunan. Terbentuklah nyang kheun kabinet. Terbentuk kabinet Wali nyang ka lôn sebut na nama bunoe, almarhum mandum. Ha, nyang keudua, terbentuk teuntara nyan dari AM. Terbentuk teuntara, terbentuk aktivis dan segala macam. Awai Nasira, nyan dari ide mahasiswa. Ha, nyang keudua, na kheueh nyang seunambong Wali, na kheueh ASLF. ASLF nyoe adalah lembaga atau komuniti nyang geupeugöt lé Wali untuk diplomasi secara internasional. Berarti dua boh nyoe nyang peugerakan seunambong Wali. Ketika ureueng nyoe ka dibubarkan oleh MoU, maka oleh pihak nyang tinggai di luwa nanggroe, peu kheueh ateueh nama ASLF, ateueh nama laén, hana masalah. Nyang penting gerakan nyoe adalah beutôi-beutôi untuk gerakan kepentingan bangsa. Hana masalah. Jadi bèk eunteuk po nyoe peugah hana nyang berhak. Kamoe laén hana berhak. Nah, kamoe punya ini, kamoe. Hana masalah hai ureuëng droe di luwa beujeuet keu raja meudum hana masalah. Tapi nyang neugara ilée peugöt nyang beutôi sesuai dengan kemampuan kabinetnya, peugöt ilée. Jadi nyoe harôh neumuphom, watée tapeugah nyan ka provokator. Ka ini, ka itu. Nyan han jeuet toe jih. Nyan jih ureuëng yue gob. Nyoe nyang ka teurulang lom watée masa 76, 77, 78, 79 sampai 80 dan 90. Nyoe nyang teujadi. Setiap ureuëng pakat untuk kepentingan nasional Aceh, dipeugah nyan ureuëng kelompok sakét até. Nyan kelompok GPK, gerombolan pengaco. Nyan keluarga pengaco. Nyan disampaikan. Uroe nyoe meunan cit. Bak lheueh 16 thon ka ipeuhanco, até tabeugah droe, nyan ureuëng sakét até. Nyan ureuëng hana meuteumé jatah. Nyan ureuëng meunoe, nyoe ureuëng meudeh. Ha, nyoe kelompok provokator. Nyoe ureuëng yue, gob yue. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe ka diulang lom. Ha, jadi memang nyoe hék. Tapi karena kamoe ka merasakan dari 78 kamoe na di dalam ideologi, hana merasa kamoe nyan hék, tetap bergerak lom. Setelah takalon ka dipeuhanco oleh peutinggi-peutinggi nyan. Peutinggi padub droe sagai. Ha, maka lôn peugah bak saboh video jeuet simak, nyan perdamaian nyang ilegal. Hana perdamaian legal. Karena meunyoe perdamaian legal harôh peuleumah rekomendasi dari wali. Harôh na tanda tangan dari wali. Harôh na memang wali sinan walaupun dalam keadaan sakét sekalipun. Harôh tampil wali geupidato saboh kalimat. Hana. Jadi nyan ka lôn peugah nyan perdamaian ilegal. Ka lôn peugah dari 2008. Tapi nyoe 2021 baru ureuëng muphom. Nyoe ka sijeuem siteungoh. Jadi kru seumangat droe mandum, lôn lakée meuáh, teutap beugi lôn adalah peue mantong nyang lôn peugah nyoe, karena Allah lôn peugah. Nyoe adalah demi keupeuntengan droe. Droe ureuëng KPA, berarti demi droe untuk lôn angkat marwah dan martabat droe, bék jeuet keu lagée mi keueung, tahe ganteung. Berarti kembali kepada agama. Meunan cit ureuëng-ureuëng droe nyang na lam partai, nyoe watée lôn peugah meunan nyoe kon karena keubencian keu droeneuh. Karena 16 thon ka ureuëng-ureuëng droeneuh nyang peukong daripada ideologi Pancasila di Aceh, kemudian terhancurkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan karena, oh, meunyoe meurasa droeneuh na ikot meunan teubiet. Ha, khusus jih kepada ureuëng-ureuëng DPRA, DPRK. Nyan jeulaih pengkhianat nyang paleng rayeuk. Nyang ka tamong jeuet keu DPRA, DPRK nyan pengkhianat nyang paleng rayeuk uroe nyoe. Di samping nyang laén-laén nyan. Ha, meunan cit ureuëng-ureuëng nyang dukong-dukong nyan, nyan saban. Siduek keudroe, simat pék sipéh bak droe, saban. Nyan awaknyan. Maka, bak 2021 ukeue dan seterus jih, nyoe 2021 dan seterus jih, nyoe uroe nyoe meunyoe droeneuh meurasakan nyan bék maté lagée maté cangguek, bék uroe nyoe neu nyang ka teuingat ulôn. Nyang ka diancam-ancam lom. Diancam beurani nyoe awak-awak lam pemerintah, tingkat dinas mantong ka beurani diancam. Diteubiet su lom secara terbuka bak koran. Diancam bahwa apabila peue kheun guru-guru nyan hana vaksin, hana dijalankan vaksin, maka akan dipecat. Nyan kon basa ka sangat beurani. Padahai kon beurani awaknyan. Karena ka dikalon GAM nyoe ka jeuet keu KPA. Karena ka dikalon GAM nyoe hana lé beudé. Karena ka dikalon GAM ka peucah beulah. Karena meureubot-reubot lam partai. Jadi peue ureuëng kapeue awaknyan dimeusu, hana lé teumakot sasoe. Ha, nyoe dasar lôn peugah. Maka nyoe bék lé mulang, ka seb sijeuem siteungoh, nyoe na 5 menit teuk. Jadi lôn kru seumangat droeneuh, jadi neucok keusimpulan lagée haba lôn uroe nyoe, di awaknyan dikampanye oleh pengkhianat-pengkhianat nyan untuk jeuet gubernur, geutanyoe takampanye, bék lé piléh-piléh awaknyan. Nyan mat saboh. Di awaknyan dipeupeucah beulah laju, geutanyoe takampanye beumeusaboh droe teuh. Beumeusaboh droe teuh mandum bansa Aceh uroe nyoe. Ha, nyan, Khaidir Kupi, ha, Mawardi Y, nyoe lôn hana sempat lôn sebut-sebut nan droe. Raji dan M Ursi. Jadi nyang lagée nyan mantong, awaknyan dipeupeucah beulah droe, difitnah, dikhianat, apa ke, diadu domba tanyoe. Geutanyoe tabalek. Berarti deungon geutanyoe taserukan beumeusaboh droe, awaknyan akan talu bak saboh masa. Maka wa qul jaa, beuseuring neukheun, wa qul jaa al-haqqu, nyang beuseuring neukheun nyan, maka nyang beutôi-beutôi nyang memang ka meuzalimi hanco bak saboh masa. Nyoe akan tapeuleumah, Allah akan geupeuleumah nyoe. Nyoe bak 2021 nyoe akan Allah peuleumah. Nyang batil nyan teutap akan hanco. Tapi bék tayue preh dari langét beupeuhanco lé Allah langsung. Meunyoe hana useuha dari tanyoe, awaknyan pih akan bertahan. Maka peureulée Wakulja nyoe, semoga beuseumangat geutanyoe bansa Aceh Undru nyang pengkhianat nyoe beugeupeunyata ya Allah nyoe pengkhianat beumaté lagée maté cangguek. Nyoe nyang peureulée, nyang beumaté lagée maté binatang nyan. Bék tatanom bak bumoe Aceh kira-kira. Agar jeuet keu peulajaran. Nyoe teupaksa harôh lôn sampaikan lom lagée saboh. Kru seumangat keudroe mandum. 5 menit treuk, semoga geutanyoe mandum bansa Aceh nyoe, meunyoe memang na nyang sa, kru seumangat. Lôn peugah haba nyoe demi keupeuntengan droe mandum. Hana keupeuntengan pribadi lôn sinan. Nyang lôn peugah bak ureuëng droe. Jadi bék ék diprovokasi, bék ék difitnah, bék ék jak hu-hu haba nyang hana peureulée. Nyoe neudeungoe haba lôn, lôn hana peureulée neuikot. Lôn hana peureulée neuikot kon peumimpin droe. Lôn adalah saban lagée droe. Nyan sabe lôn peugah. Ha, lôn hana peureulée jabatan sapeue-sapeue sinan. Tapi nyoe kheueh nyang na-na ureuëng nyang peureulée jabatan nyoe kheueh uroe nyoe tabi masukan-masukan. Semoga keuadaan Aceh nyoe beubeutôi-beutôi keumbali lagée nyang ka-ka geupeutamong ideologi oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro beusama panglima-panglima nyang ka syahid, tabaca Al-Fatihah lheueh sapo dan tieb-tieb taseumbahyang, lheueh seumbahyang, taikot seumike tameudoa keu para syuhada. Nyan nyang jeuet inoe. Tapi nyang laén kalon keudroe, mandum geutanyoe hana lé yum. Di Aceh hana lé yum, ka lôn peugah, bacut polisi, bacut polisi. Ha, nyang hôi polisi, ureuëng nyang barokon taandalkan nyoe, nyan keuh ureuëng nyang jaga geutanyoe, nyang jaga rakyat, rakyat jaga awaknyan. Tapi uroe nyoe awaknyan nyang yue droe peusalah teuh polisi. Ipeusalah teuh TNI. Droe kai meungon ngon awaknyan. Bacut salah nyoe trak ya telepon. Nyan kai peugah nyoe, nyoe kai peugah jih. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Nyan neupahami. Nyoe kon fitnah. Nyoe ka lheueh lôn rasa. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ka lheueh lôn rasa nyan. Watée tanggai 26, ka lheueh tapeugöt acara People Power, tapi awaknyan dipeugöt keukuatan untuk dihambat geutanyoe. Jijak bak polisi, jijak bak TNI, dihambat geutanyoe. Nyoe beuneuteupeu, bék peugah geutanyoe nyang gob yue, bék peugah geutanyoe peurintah gob. Awaknyan uroe nyoe nyang keureuja ngon peurintah gob nyan. Beuneuteupeu, nyan keuh inoe cuak nyang paleng rayeuk nyang keu awaknyan inoe. Nyang beuneupahami oleh droeneuh. Jadi bék nak peugah keu geutanyoe nyang sama korban. Bék nak meudawa ngon sama korban. Inoe nak meudawa ngon ureuëng-ureuëng sama korban. Bit tilap ureuëng-ureuëng droeneuh. Hana neutoh lé peubeda-beda ureuëng ka inoe. Nyang ka jeulaih lam partai nyang ka lheueh lôn peugah, nyang jiseumah mirah putéh, nyan jeulaih pengkhianat. Uroe nyoe nyang ka tamong bupati, tamong gubunur, nyan mandum pengkhianat nyang jeulaih. Geutanyoe nyoe hana nyan. Hana nyan geutanyoe. Mantong weueh teuhadap ideologi geutanyoe. Tatem theun droe teuh hana keunan geutanyoe. Nyoe keuh uroe nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn, kru seumangat keudroe mandum, saleuem peumulia lôn keudroe mandum. Keu aneuëk yatim, janda, inong teuntra inong balée, teuntra agam, teuntra inong balée, keudroe mandum uroe nyoe hana soe lé pakoe. Droeneuh barokon gagah-gagah that di thée donya. Droeneuh gagah-gagah that di thée donya. Hana lom pasukan di donya nyoe lagée pasukan inong balée beuneuteupeue oleh droeneuh. Ha? Barô diikot oleh pasukan-pasukan laén di teumpat-teumpat nanggroe laén. Tapi bak Aceh dari sejak jameun masa Sultan, ha? Mandum kana panglima teuh. Ha? Kana mandum dari inong balée. Mandum kana. Jadi, Laksamana Malahayati, Cut Nyak Dhien, Cut Mutia, Meurah Intan, nyan mandum pasukan inong balée. Meunyoe droeneuh ka neubeudôh, wahai pasukan lôn nyang inong balée nyoe. Nyoe ureuëng-ureuëng agam nyoe inoe harôh peutamong boh kréh lagée sot. Astagfirullah. Ha? Bék dipeulalée droe. Jadi nyoe nyang peureulée lôn surukan bak droeneuh. Maka deungon ka neubeudôh droeneuh Kak Fatimah, neusipreuk keupada syedara-syedara laén uroe nyoe. Nyang ka-ka mangat nyang mungken na sidroe dua droe inong balée nyan, yue seutôp keudeh. Ha? Nyan yue seutôp keudeh. Jadi nyang laén-laén uroe nyoe hana tateupat lé ka kiban seudeh até. Di gob dipeukhem geutanyoe. Dipeukhem. Nyan ban bangai ka ureuëng geutanyoe Aceh dianggap. Ha? Tatem meulalée-lalée di ateueh peunderitaan bansa teuh. Tatem meunari-nari ateueh peunderitaan yatim dan janda teuh. Mantong uroe nyoe geutanyoe taseungab droe, hana tatukon peue dihipnotis nyoe, peue keuh geutanyoe nyoe, peue ka ibi lé awaknyan. Sampai seungab lagée teupeulon panyöt teuh geutanyoe. Tapi alhamdulillah, lôn yakin bansa lôn hana nyang seungab. Bansa lôn mandum gagah lagée sot. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Lôn hana keupeuntengan laén. Lôn adalah keupeuntengan untuk mengangkat harkat martabat bansa Aceh uroe nyoe. Lôn harus siap berbicara walaupun nyan nyang mampu lôn. Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.